Croeso I Pontypridd, gobeithio gewn ni gêm heddi. Wythnos diwetha, pawb yn barod am y gêm yn erbyn Aberystwyth, ond yn sydyn, sylweddoli bod yna broblem. Dim ffisio ar cymwysterau cywir gan Aber, dim mod datrys y broblem, dim gêm. Ac Aber nawr yn wynebu cosb posib gan y gymdeithas PêL-DROED. Mi oedd yna gêm draw yn y Barri, mi oedd yna gol gynta yn uwch gyngor Cymru I Lee Lucas hefyd. A fel na oedd hi, tan yn hwyr ar Barc Jenner, a Acban yn cipio pwynt gwerthfawr I Fai Colwyn. Gol hwyr y Barri eto yn gollwng pwyntiau ar ôl 90 munud mewn gêm. Darbi arall yn ne Cymru I chi heddi, ddim cweit mor danllyd ag Abertawe yn erbyn Caerdydd. Mae'n bwysig dros ben a mae'n glawio yn drwm. Mae'r Steddfod Genedlaethol yn cyrraedd Ponty yn y misoedd nesaf. Gobeithio bydd y glaw wedi clirio erbyn hynny. Mark Lloyd Williams, gyda ni dim yn ei wisg werth, gwisg yr orsedd, ond just yn fyr, Mark, o ran dim ffisio. Ni'n gweld hwnna'n digwydd, clybiau'n colli pwyntiau tymor yma. Beth am pethau sy'n digwydd oddi ar y cae tymor yma? Ia, dim yn edrych y dda adlwyrchiad da'r gyngrair I bobl tu allan yn Gymru, na tu allan I Gymru. Dwi'n gweld Gary Lineker yn deud yn gêm cas newydd, Farmers League, meddwl fo, ond dim pethau, dim ffisio, tîm ma'n colli pwyntiau, dim yn edrych y dda o gwbl. Na, wel, mae wedi bod yn penwthnos prysur, mae gêm ola'r penwthnos, dewch chi'n edrych yn ôl ar y rhain sydd wedi digwydd. Dechreuon ni neithiwr, gêm bwysig yn y gwylodion, Pwlffordd yn mynd am y seithfed safle, Aberystwyth yn ceisio aros yn y gyngor. Hanner awr di mynd, mae hyn yn digwydd. Y gol geidwad yn hedfan allan, ac Oliver Basie yn cael cerdyn coch, neu ail gêm yn unig I Aberystwyth. Martel Taylor Costel yn cael ei lorio. Oedd ddim eilydd o gol geidwad ar y faint. Jonathan Evans yn dod mlaen ac arbed y gic hefyd. Tipyn o ymdrech gan Jonathan Evans, ond oedd dim stopio hon. Dan Hawkins yn taro ar hanner amser. Oedd ni Taylor Costel methu o'r smotyn. Fe gath e gol yn y pen draw. Nawfed y tymor. Dwy ddim I Hwlffordd. Newyddion da iawn iddyn nhw. A dyma beth arall sydd wedi digwydd penwthnos yma, wrth I ni weld y sgoriau. Oedd Mark fan hyn yn gwylio Cynarfon yn ennill yn erbyn Ceicona. Neithwr tipyn o gynlyniad iddyn nhw. Y bala mynd yn dda yn drydydd. Caer bwlch rhwng nhw a Ceicona hefyd. A lawr yn y gwylodion, llawn siomedig dros ben I Fai Colwyn. Dewch chi ni weld y tabl. Y Seintiau ennill o gol I ddim yn y Dre Newydd. Mae yna glwb yn Saudi Arabia wedi torri record byd nhw am fuddugoliaethau gyda llaw ynol. Bala'n gallu cael bwlch na rhwng nhw o Ceicona. Wrth ni weld y tabl yn newid, neu ofyn I Mark am y gwylodion. Pan chi'n gweld Pontypridd, os ydyn nhw'n ennill heddi, bydd yn edrych yn dywyll iawn ar y ddau waelod na, Mark. Gwesa, mae gyda nhw'r gêm wrth gefn gath ei gohirio wythnos dwytha, ac bod heb yn 9 pwynt yna, so nhw'n brwydro I orffan yn y gêm ail gyfla, ac be mae Gafin di wneud yn y bedair gêm nitha, do 10 pwynt allan nhw'n dweud, ac sa ti wedi gofyn am well. Just pwt bach am bala, wel yn y tabl. Nhw'n gallu cyrraedd yr ail safle yna? Wel, dwi'n gweld Ceicona ddwywaith yn y bythefnos dwytha, Seintiau Newydd a neithiwr yn Gynarfon, ac yn Gynarfon, ben a sgwydda well yn neithiwr. Ac mae'n wedi cael bwlch na rwan. Dwi'n ofyn Neil Gibson y falch, bod gan saib o'r gyngrair yn mewn wythnos I chwarae yn Cwpan Cymru, yr wydd yn gor ail, gydio ni dîm wedi gyr 2 gêm, 4 gêm sy'n ôl yn gyngrair. Ie, mae'n colli 2 yn ôl yn gyngrair Ceicona. Reit, beth am hon fan hyn? Pontypridd yn cwrdd ar Barri. Dewch I ni glywed gan ymysodwr Pontypridd, Ben Amwn, mae fe wedi bod yn siarad â Iolo Chung. Ben, player of the month and the call-up to Cymru C. It's been a good month for you. Yeah, positive month. Birthday as well, early Feb. So yeah, it's been a good month, How are the squad feeling about the run you've been on so far? You've been the most informed team in Phase 2 apart from TNS. Yeah, no, obviously it's been good. But yeah, we're still in a difficult position, obviously with the further points deduction. Obviously both on 20 points with Aber as well, so we should keep going as we have been really and try and get as much points from now to the end of the season with the 4 games remaining. Yeah, the game against Aberystwyth, of course, was postponed last weekend. How frustrating was that for you as players? Yeah, obviously waiting a little while, ready to go, but there's nothing you could do about it, just move on now. Obviously we've got a few out today, would have been nice to get them back for today, but yeah, you just deal with it and move on, I guess. You started Phase 2 with a 3-0 victory over Barri. Are you confident of a similar result today? Yeah, hopefully. We're confident in all the games now in Phase 2. Last year we did the same, we had a really good run after the second half of the season. First half, we had a few injuries this first half, and now moving forward, we've got a lot of players back, and I think we can win all the games. And how have things changed for you since Gavin Allen has come in as manager? Yeah, obviously a bit different in terms of tactics. Obviously, we change our shape sometimes. Sometimes it's the same shapes we used to play.
But yeah, obviously he's an attacker. He wants us to get the ball in the box early, be real tight to our men, man for man. Yeah, a few changes, but yeah, it's easy to adjust. Ben Amon yn addasu I Gavin Allen, Pontypridd ers y toriad. Marc, mae pethau mynd yn wych iddyn nhw, chwarae teg. A dyn ni fod yn canmol y chwaraewyr, achos bod rhaid bod colli pwyntiau yn ergyd I chi fel grŵp o chwaraewyr. Yndi, mae chdi rhoi clod i'r chwaraewyr a'r tîm reoli'r cymeriad. Maen nhw wedi ddangos colli 6 a colli 3 eto wedyn. Gwna'n dol carall iddyn nhw. Ac un gol nhw'n dildio di sgorio 9 a 10 pwynt allan o ddeuddag. A efallai sy'n wedi cael 3 pwynt yn ysdwytha nebyn Aberystwyth, ond mae'r gêm heddiw'n gêm allweddol. So wedi agor bwlch o Aberystwyth a Bai Colwyn, a mae'r pwysau wedyn ar y ddau yna. Ie, mae'n teimlo felly yn dywi. A beth am Ben Amon fel cyn ymysodwr dy hunan? Mae'n ymysodwr gwahanol I dy steil di yn amlwg, ond chwaraewr y mis, mae fe gyda Cymru C, mae'n gyfnod diddorol iddo fe. Yndi, gollodd o mwyafrif o ddechreuad y tymor oedd torri asgwrn I droed ac oedd yn golled mawr I Pontypridd a ddechrau'r tymor. A Mark Jones I alw I fyny I dîm EC Cymru a mae wedi dechrau sgorio goliau yn ddiweddar, 4 gol ganddo yn ddiweddar a mae o wedi tyfu ac mae'n help yn gynti rhywun fel Ryan Nicholas a Gavin Allen, 2 gyn ymosodwr wedi chwarae yn y gyngrair, nabod y gyngrair yn gallu rhoi chdi bach o hyfforddiant iddo. Ie, mae fe'n hoffi sgorio yn erbyn y Barri hefyd. Na'r rhybydd i'r Barri sy'n nhw angen. Rhybydd ni wedi clywed gan Ben Amon. Dewch ni glywed gan un o chwaraewyr y Barri. Nesa eto gyda Iolo Keenan Patton. Keenan, well, you started phase 2 with a 3-0 defeat against Pontypridd. Chance for you to get some revenge today? Yeah, definitely. I think that was an off day for us. Feel like we played pretty well, but the scoreline don't show that. So I think, yeah, today we'll definitely be looking to get a bit of revenge here. You've been on a fairly good run as a team since the start of the year. Drawn your last 4 games. It's an unbeaten run, but of course you haven't won in those games. Do you feel you could have got more out of those? Yeah, definitely. In the Penabont game, when they went down 10 men, thought we could have come away with 3 points there. The Haverford game as well. But I think we're just thinking about today now. Going in here, going for 3 points, good team performance, and I think, yeah, now it's just looking forward, concentrating on each game as it comes. How are you looking at the table at the moment? You're 7 points from the 7th spot. You're also 7 points above the relegation zone. Are you looking both ways still? Yeah, you've got to be wary, but I think, as I said, it's just every game as it comes. Prepare right for every game. Try and put in the best team performance and get 3 points each game, and hopefully results can take care of that. It also depends on how everyone else gets on, so I think, yeah, we'll just concentrate on ourselves and do what we can. That last game against Pontypridd, we saw 2 debuts for Will Richards and Lee Lucas, who joined the club in January. What have they added to the squad? Yeah, I think they've been a big help to us. Both are very, very beneficial to us. It's always better to have more players, more competition, healthy competition in the team. And I think, yeah, they've both been great and added to the squad. Diolch. Thanks. Thank you. Keenan Patton yn fyna. Ni wedi bod yn sôn am Pontypridd a'i record nhw ys y toriad. Mae record y Barri o ildio goliau hwyr, Mac. 8 pwynt. Bydden nhw 8 pwynt yn well sy'n nhw'n bildio'r goliau nawr. Bydden nhw mynd am y seithfed safle? Wel, dwi'n meddwl sy'n y bwynt yn glir o Wlffordd. Mae'r un bryd ar gêm yma I chwarae, felly, ia. Mae'n siomedig. Mae'n siŵr o safbwynt Jonathan Jones a Steve Jenkins, ond dwi'n meddwl o'r nod i'r Barri o tymor yma aros yn y gyngrair. O'na ipyn o draws newid ar ôl I Lee Kendall adal ar ôl yn cael dycharfiad o Cymru'r De llynedd yn ysod y haf. Ac gath o'n ddechreuad siomedig iawn i'r tymor. A newidiadau hefyd, oedd o fel Lee Kendall yn mynd reit ar ddechrau'r tymor. Fel ti'n gweud, newid rheolwyr, rhediad gwael na. Falle dlen ni jyst canmol nhw bod nhw wedi sefydlogi pethau. Ia, maen nhw wedi sefydlogi yna, ac os nhw'n ennill heddiw, maen nhw dal yn y ras, efo 4 gêm i weddill, am y gêm ail gyfle yna. Ac dyna fydd y nod gadw nhw, wrth gwrs fydd nhw'n Cysio talu'r pwynt-benol, di colli ni bydd Pontypridd yn gêm gyntaf o'r ail hanner o'r tymor. Felly, ia, digon I chwarae i'r 2 dîm iddi yma. Mae'n ddiddorol hefyd, wrth ni ar y tywydd, mae'n glawio eto yn Ne Cymru, sydd ddim yn sioc I unrhyw un sydd wedi bod yn byw yma. Os yna rhyw flash, mae'n gyd I cael gêm ddarbu heddi, Caerdydd Abertawe, fi ddim yn cymharu nhw, o gwbl, ond mae'n teimlo fel plan arwydd y cael i'r 2 dîm. Pwy bynnag sy'n ennill hon, mewn tipyn o sefyllfa. Yndi, mae, mae'n siŵr bod gêm darbu, pawb yn siŵr yn byw yn y cyffinia, felly maen nhw'n nabod I gilydd. Chwaraewyr hefyd, siŵr yn nabod I gilydd. Y staff a'r chwaraewyr, felly. Yndi, mae'n gêm bwysig, holl bwysig. Mae'n un o'r gemau sy'n edrych ymlaen I gemau darbu
Ac yn enwedig, ffordd mae rwan, ydy Pontypridd yn ennill, nhw'n cael bwlch ar y Barri. A dim nhw'n edrych wedyn ni yn ennill tuag at orffan yn y 9fed safle. Ond, fel dweud, yn oed i'r Barri, di cisio cael bwlch ar Penabont a Hwlffordd ac diweddglo gyffroes am y 7fed safle. Dyna ni, mae Mark di esbonio'r cyfan i chi, sy'n angen i fi wedi dim mwy. Diolch, Mark, mae fe mi ymuno ar tîm sylwebu nesa. Mark yn mynd ato Iolo Chung, a dyma atgoffa chi o ganlyniadau'r penwthnos. Yn dipyn o benwthnos i Benabont a Hwlffordd yn mynd am y 7fed safle. Wedyn ni tu ar brig, bala rediad gwych, meta rediad ofnadw. O'r Seintiau di ennill eto yn y Dre Newydd, yn erbyn i cyn-reolwr nhw, Scott Rysgo hefyd. Ond i'n gweud bod Mark ar y ffordd i sylwebu. Bottom coch, English language commentary available. You see Mark Lloyd-Williams there behind them. Mark Jones and Jane Ludlow, two international managers, former Wales manager Jane Ludlow and Wales C manager Mark Jones. They're playing Tuesday night, also live on Sgorio. Digon o PêL-DROED byw i ddod dros yr wythnos nesaf. Mae'n rester herfaith a'i drwyddi yn yr amser i chi. Ond fel chi'n gweld, mae'r ddau tîm allan ar y cae yn ei draw. At Iolo Chung felly. Diolch. Diolch, Dylan. Pontypridd yn croesawu'r Barri fan hyn i barc chwaraeon Prifysgol De Cymru yn Rhyfforest. Ac fel da chi'n gallu gweld, mae'r glaw yn disgyn. Pontypridd wrth gwrs yn aros allan o safleoedd y cwymp ar hyn o bryd ar wahaniaeth goliau. Dau Colwyn heb lwyddo i fanteisio yn gynharach y prynhawn yma. A'r Barri, wel, maen nhw 7 pwynt o'r 7fed safle, 7 pwynt yn uwch na safleoedd y cwymp, felly yn edrych i'r ddau gyfeiriad yn y tabl ar hyn o bryd. Gawn ni weld ar ddiwedd y gêm yma pa ffordd fyddan nhw'n edrych. Pontypridd sydd wedi cael y gorau o'r gema rhwng y ddau dîm y tymor yma, wedi ennill 2, Barri wedi ennill unwaith. Ac mae yna newidiadau yn tîm Pontypridd, 4 newid ganddyn nhw. Jordan Knott, Jack Caradogan, mae'n ddrwg yna. David Carty a Ian Martins, 4 newid yn hîm Pontypridd. A 2 newid yn hîm y Barri hefyd, Jamie Veal a Lucas Tomlinson. Mae wrth gwrs yn bythefnos ers i Pontypridd chwarae. Mi gafodd y gêm na'n ebyn Aberystwyth i ohirio'r penwythnos dwytha. A dyma'r siap da ni'n disgwyl ganddyn nhw'r prynawn yma. Ambell i anaf, ambell i chwaraewr wedi wahardd. Felly newid i'r siap a'r Barri. Mae hwnna'n siap cyfarwydd. 3 yn y cefn neu 5 yn y cefn fel maen nhw fel arfer. A Oli Hulbert yn arwain yr ymosod. Ia, Hulbert wrth gwrs chwaraewr allweddol i'r Barri tymor yma. Gofio weld o ar Rofal yn Gaernarfon fatha draws newid y gêm na lawr yr asgell chwith ac ennill y triffwynt ar y diwrnod i'r Barri ac mae o'n dod yn allweddol os di'r Barri wedi gallu cael unrhyw obaith orffan yn y 7fed safle na. George Ratcliffe fel arall, so mae o'n 11 llechanán gan y fo tymor yma cyn golwr dan 11 Cymru wedi cael ei enwi wan yn nhîm Mark Jones, tîm Cymru ec i'r gêm nos Fawrth. Felly, mae o wedi dangos i safona, dwi'n meddwl o Gaerdydd oedd o i Pontypridd, dreuliodd amser drosodd yn yr Iwerddon ar fenthyg. Felly, mae o wedi cael tymor da iawn hyd yma ac gobeithio fydd y dyfarnwr yn cael gêm yma, prynhawn yma. Wel ie, fe gawson ni gip o Tom Owen, y dyfarnwr o fyna. Bosib bydd ganddo fo brynhawn digon prysur o'i flaen achos yn y 2 gêm rhwng Pontypridd a'r Barri y tymor yma, mae yna 20 cerdyn melyn ac 1 cerdyn coch fydd i fod, felly os ydy'r un mor gystadleuol y pnawn yma, mi fydd Tom Owen yn brysur, dwi'n siŵr. Wrth i Lucas Tomlinson ddechrau pethau i'r Barri. A'r ymwelwyr yn mynd yn uniongyrchol yn syth. Ond cyfle i Pontypridd setlo. Kieran Lewis ar bas ymlaen yn chwilio am Ben Armon. Prif ymosodwr y tîm cartra. Caradogan ar bas ymlaen. Ac mae yna gam sefyll yn erbyn Ian Martins. Fydda honna ddim wedi cyfri, ond mae'r chwarae'n dod nôl am gic rydd i Pontypridd. Ia, mi oedd hi'n gic rydd i fyd ar eitem i clod i Thomas Owen Newydd yn siarad amdano fo. Chwarae reol fantais Owen Jones. Dwi'n meddwl mechu'r bel na Will Richard. Ac mi gafodd Martins i ddal yn cam sefyll, ond dyfarnwr yn tynnu'r chwarae nôl a dechrau diwag iawn gan y tîm cartra.
Ia, cyfle cynnar yn fan hyn i Pontypridd. Mae Kieran Lewis yn sefyll dros y fel. Ac Owain Jones. Mae'n edrych fel mae Owain Jones sy'n paratoi i gymryd hon. Mae'r ddawn gan efo. O'r safle yma, yn sicr. Owain Jones ar ergyd. Honna heibio i'r bostyn a Mike Lewis yn y gol i'r Barri. Yn eitha hyderus bod honna ddim am beryll trafferthion iddo fo. Ia, doedd bell oedd o'r nod. Chdi gweld be'n geisio wneud. Fel maen nhw wedi bod yn neud yn uwch gyngre Ronaldo benna. Ond, oedd o'n bell. Yn doedd o fanna. Rai chdi daro'r targed o fanna. Wedi yn gynnar iawn yn y gêm, ond Steve Jenkins a Jonathan Jones yn falch iawn bod hwnna di edfan i berpostyn. Ia. Steve Jenkins a Jonathan Jones ar y fainc i'r Barri a Gavin Allen yn fanna. Da chi'n gweld ar y sgrin sydd wedi dod mewn fel rheolwr Pontypridd ac wedi cael dechrau da iawn i'w gyfnod o wrth y lliw. Pontypridd wedi cael rhediad gwell nag unrhywun yn ail ran y tymor hyd yma, ond i bai am y Seintiau Newydd. Mae hynna'n ddeud mawr. Oedd angen hefyd oedd arnyn nhw. Dwi'n dangos cymeriad da o colli'r oll bwyntiau yna. 6 ar un gyfnod a wedyn 3 arall. Felly sy'n gallu rhoi tolc i'r chwaraewyr, ond ddim atab wych. Ie, pwyson fyna ar golwr y Barri. Mike Lewis. Lewis yn gwneud siŵr fod yn clirio honna am dafliad. Keenan Patton, mi glwsyn ni ganddo fo cyn y gêm. Yn gobeithio parhau ar hediad digiro'r Barri yn ddiweddar. Tafliad hir i'r cwrt gosbi. Allan â hi. A nôl i'r canol. Ac mae'n adlamu am gic gornel. Cyfle arall i Pontypridd. Gadw'r pwysa ar y Barri yn gynnar. Fel ti'n disgwyl tîm cartra sy'n dechrau ora. Nhw ydy'r tîm sydd ar rhedeg da o ganlyniadau. Gythiad arall yma i'r Barri ddelio fo. Mewn i'r postyn agosa, allan â hi. Ac ergyd o bellter, wel am arbediad campus gan Mike Lewis. Ergyd rhagorol gan Kieran Lewis. Mi darodd o hwnna'n lan, ond mi oedd Mike Lewis yn gwylio hi'r holl ffordd. Ia, ti'n gweld yma, mae'n dal hwnna'n glir a Mike Lewis yn troi y blynyddoedd yn ôl yn y fan yna. Ac yna'n dod arbediad ar safon ycha. Gic gornel i'r canol, mae'n ergyd gan Owain Jones a fo honna i gefn y rwyd. A chyfle i Pontypridd yn gorffen yng nghefn y rwyd. Wel, ar ôl yr arbediad campus na gan Mike Lewis, eiliadau nghynt. Mae Owain Jones yn manteisio o'r gic gornel. Yn cadw'r ergyd yn isel y tro yma ac yn sleifio o dan gorff y golwr. Ie, Barri fy'n clirio y gic gornel yn dda iawn y tro yna. Ond be mae Owain Jones yn neud y fanna yn wahanol i beth oedd Kieran Lewis. Mae o jyst yn defnyddio ochr i droed a pasio'r bêl i mewn i gefn y rwyd. Mae'n defnyddio y glwb sydd ar y cae o'r holl law da ni wedi gael. A dim gobaith i Mike Lewis fod yn honni fyna un chwaraewr mewn safle cam sefyll. Ond efo'r ergyd gafodd Kieran Lewis, nath o defnyddio ei gria. Wedi droi drwyddi, ond tro na, nath o jyst rheoli y bêl na, a mae honna yn y gol wych gan Owain Jones ac dangos i ddonia yn sicr. Ia'r dechreuad perffaith i'r gêm yma i Pontypridd. Owain Jones, mi rwydodd o yn erbyn y Barri pan enillodd Pontypridd o 2-0 ar ddechrau rhan 2 tymor ac mae o wedi cael un arall yr prynhawn yma. Oedd Owain Jones oedd ar lyfr Abertawe oedd yn fengach ac oedd dreulio amser gyda Aberystwyth. A mae dod i Pontypridd tymor yma. Dwi'n meddwl gymaint o golau sef wedi ddisgwyl. Lle fod y chwarae chdi bach yn ddyfnach na fel un o'r prif ymosodwyr o dan Gavin Allen rwan, ond dod yn sicr mae yna ddawn
yn yr ysgidiau na sy'n ganol. Wel, oeddech chi'n sôn bod o heb sgorio cymaint o hynny, tair sy'n ganddo fo rwan yn y gyngrair, dim ond 4 sy'n gan y prif sgoriwr Ben Amon. Felly, mae sgorio goliau wedi bod yn broblem i Pontypridd y tymor yma, ond ddim y prynhawn yma, hyd yma. Dwi'n gofio siarad efo Andrew Stokes nifer y weithiau yn ystod y tymor. Oedd nhw'n cadw llecha lan yn aml mewn gemau, ac o'n i ddweud, ti'n gallu gael rhywun i sgorio goliau, sef chi'n hanner ycha'r tabl. Oedd o'n cytuno bob gem, oedd yn ei wylio cyfleon cael ei methu, dyn ni'n cymeryd y cyfleon, a wedi'n cael ei cosbi weithiau pen arall neu bod y gemau'n gorffan y ddisgor. Sa Pontypridd wedi gallu cael ymwysodwr Ben Amon, so yn holliach drwy gydol y tymor, efallai so fo, fy mwy na 4 gol, efallai sgorio rhyw 15 efallai erbyn wan, ac eto y goliau yna wedyn di symud Pontypridd yn uwch i fyny'r tabl bod wedi colli'r 9 pwynt yna. Ie, da ni gweld y tabl fel mae'n sefyll ar hyn o bryd. Pontypridd, 3 phwynt yn glir o Aberystwyth rwan yn safleoedd y cwymp na. Ac wrth gwrs angen ail chwarae'r gêm na yn ebyn Aberystwyth a rhyw bwynt. Mae yna sôn ar ail Ebrill ar ei clywed gyna fydd i ar nos fawr, felly mae'n rhaid yn chwarae fy siwr cyn y gêm ola'r tymor, dim yna fydd y gêm ola. Felly, felly Gamnal yn gobeithio cynhara mifr yn chwarae hi. Y gêm oedd gefn gorau byd, herwydd bydd yn gwybod bydd yn angen wedyn mynd at gema diwedd y tymor. A'r gêm yna wrth gwrs wedi gyhirio am fod Aberystwyth ddim efo'r physiotherapy, efo'r cwystera cywir. Dwi'n gweld tackle galad yma gan Jordan Knott ar Ollie Hulbert. Ie, mae'n cael y bêl ac mae'n dilyn drwad hefyd ac mae hwnna'n dacle'n ffasiwn. Yn aml iawn, gweld hi'n cael ei caniatáu dyddi yma. Cael y bêl a dilyn drwyddo ar y dyn ydy hynny de. Michael George ar tafliad. George yn chwilio am gyfle lawr y dde. Ond y meddiant wedi ildio. Ac mae yna fagliad yma na oes. Cic rydd i Pontypridd, Callum Seinti, braidd yn fler. Owen Pritchard, dal ei lawr. Ie, so, Seinti'n hwyr. Yn fan yna, dim cerdyn yn cael ei ddangos. Ond, dwi'n siarad efo Steve Jenkins a Gamnal yn allan i stafelloedd newydd cyn y gêm. A ddau yn deud, so gyda ni chwaraewyr allan, un o'i gwahardiadau neu anafiadau. O Gafr yn dweud bod yn falch bod gynnu nhw seibiant wythnos nesaf. Rwydd yn am bythefnos mae Hwlffordd yma ac oedd o'n gobeithio fydd pawb yn y garfan yn ôl unau'n holliach neu ar gael. Mae'n am drych bach fwy o hwb gyda fo ac mae'n siŵr bach o gyr penydd fel pwy sy'n di... Dwi'n gwybod nhw'n ennill prawn yma, pwy mynd i ddewis i ddechrau'r gema. Dyma'r eiliad lle darodd Owain Jones y bêl. Oedd na weiddi am gam sefyll yma gan Michael Lewis. Oes na chwaraewr yn y cwrt 6 sy'n cam sefyll o bosib? Oes, mae yna chwaraewr tu nôl i un o chwaraewr Pontypridd. Dwi'n gwybod union podd yn sefyll o flaen y golwr, ond mi o'n y chwaraewr arall yna. Felly mae'r penderfyniad gan Arsi Davies, felly fan o'r ochr bell ar cae. Yn benderfyniad cywir. Ie, rhyw awgrym o bosib gan Michael Lewis y golwr bod y chwaraewr yn cam sefyll ac yn rhyw amharu ar y ffordd oedd o'n gallu gweld y bêl o bosib, ond yn amlwg lle manwr ar dyfarno ddim yn cytuno. Gyfle rwan, torri fwy o bwysau fo'r dafliad hir mae gan Jordan Knott. Ie, da ni'n gwybod be mae Jordan Knott yn gallu gwneud efo'i dafliad hir. Dal yno yn ôl at Knott, y croesiad isel. Wedi chlirio at Owain Jones sy'n cael ei ddaglu ac mae yna gicrydd arall i Pontypridd yma'n hyn. Y pwysau yn parhau ar y Barri. A Pontypridd yn sicr wedi cael y gorau o'r munud a cyntaf yma. Ia, dyna bydd, ti'n trio signo'r pwysau i fyny, ond gan bod y Pontypridd i sgorio'n gynnar ar ôl 4 munud. So maen nhw'n dal ton ar ôl ton ymosod, a so fydd rhaid i'r Barri rwan sefyll yn gadarn. So fydd Gamnal yn gobeithio fedra nhw fanteisio ar y pwysau fo'n ei roi a cael
ail gol i ddiblu mantais. Fe yna fwy o bwysau wedyn ar y Barri, fe yna fwy o fylcha efallai agor allan yn y cefn. Ond os ar pwynt y Barri, beth dweithio fan angen rwan di ildio yn gynnar eto ar ôl 4 munud. Kieran Lewis dros y gigrydd, troi i'r canol, mae'n mynd, a neb yn cael cyffyrddiad yn y diwedd. A rywsyd mae hwnna. Oddi ar y linell, ond mae yna gamsefyll. Wel, Dwi'n siŵr bod hwnna yn mynd i fod yng nghefn y rwyd. Croesiad glyfar gan Kieran Lewis. Dwi'n siŵr pwy sy'n camsefyll am hwnna, ond... Mae'r ongl. Mae'n dweud bod Margetson ar y postyn pella. Oedd yn cam sefyll. A rhaid yma Margetson oedd o, achos mae'n tynnu'r bel yn ôl wedyn dydy i'r canol. Yndi, dwi'n oedd i tu cefn i Martins. Oedd o'n mynd braidd i gynnar i mewn, ond... Mae'r defarnwr gynnar ddwyol wedi cael ddau benderfyniad i wneud yn gynnar yn y gêm 1. Oedd yn gywir efo'r gol. Anodd iawn gweld o sôn y cam sefyll neu beidio fan'na. Wel, rywsyd nath i ddim cyrraedd cefn o rwyd beth bynnag, felly bosib bod Martins yn falch gweld y lliman ym i fyny. Achos dio ddim yn mynd lawr fel cyfle nath o fethu. Bas yna, braidd yn gry i gyfeiriad Ben Amon. Felly cyfle i'r Barri. I gafel ar y bel. Mae Lewis yn dewis yr opsiwn o bas hir teg atol i Hulberts. Sy'n ennill y peniad cyntaf, ond neb yno mewn Chris Melin. Lawr y linell teg at Owain Jones, mae'n mynd rwan. Jones yn brwydro fo Will Richards, honna braidd yn fler gan Richards, a chwarae da fan hyn gan Pontypridd, cyffyrddiad Ian Martins, braidd yn drwm. Ond cyffyrddiad Will Richards ddim yr ora yn fan'na chwaith. Na, dwi'n wedi dechrau dair gêm na ddo Will Richards. Dwi'n cic rydd gynnar. Wedyn, dildo'r meddiant yn hawdd y fan'na. Angen ddo bwyllio chdi bach mwy. Yma Owain Jones yn hanol popeth ma. Pontypridd yn neud yn ymosodol hyd yma. Mae fi Martins. Felly bod i ansawdd o ddim y gorau. Y weithgar. Felly bod yr ansawdd yn gynno fo. Wel, mae yna 3 ymosodwr tal i Jordan Knott yn Eli teg ato, ond mae Seintiau'n dalach na nhw i gyd. Mae ei beniad o sydd allan. Owen Pritchard nôl i'r canol. A'r lliman i fyny unwaith eto. Bydd Gavin Allen yn bles efo sut mae ei dîm o wedi dechrau'r gêm yma. Wrth gwrs, mae chwarae i gyd. Yn y chwarter awr bron wedi chwarae i gyd i bod yn hanner y Barri o'r cae. Maen nhw wedi creu, maen nhw wedi sgorio. Maen nhw wedi creu rhyw 2 neu 3 hanner cyfle. Felly mae'n di nad yn unwaith. Ond, fydd o reit hapus o'n i ddweud. Felly fydd Jonathan Jones a Steve Jenkins ddim yn hapus. Felly, fydd Gavin ar benni digon hyd yma. Wel ia, mi gafodd o fuddugoliaeth swmpus ar ddechrau gyfnod o efo Pontypridd yn erbyn y Barri. 2 i ddim orffennodd hwnna. Yn gynharach, eleni. Ac maen nhw wedi dechrau hon. Cystal, swn i'n ddweud. Cyffyrddiad Ben Amon. Teg at Jack Caradogan. Ac allan yn y diwedd gan Will Richards. Hulbert yn dod i chwilio amdani. Dau dîm yn trio cael gafel ar y meddiant yn fan hyn. Lee Lucas, bas mlaen yn chwilio am Lucas Tomlinson. Tomlinson yn dal i frwydro. Nôl â hi at Lee Lucas sy'n colli'r meddiant. A Kieran Lewis i Pontypridd yn chwarae'r bas hir lawr. Amon yn gwneud yn dda i gyrraedd hwnna. O flaen Will Richards. Amon yn trio i gosod i Owain Jones, mae Jack Caradogan dal yno. Croesiad gan David Carty allan. Am gic gornel, yndi. Mae'n methu'n y Barri ar y chwal hyd yma. Will Richards o fanna digon amser gan o i glirio bel na. A mae jyst yn oedi ag yn oedi. Ben Amon yn rhaid y pwysau arno fo a dennill y meddiant. A wedyn mae Pontypridd ar y droed laen dennill gic gornel. A dwi'n meddwl i Steve Jenkins amddiffynwr
I hun oedd o, fydd o'n gandrill ffordd mae Richards di gychwyn y gêm as yn yw. Gic gorral mewn i'r canol. Allan gan Callum Seinti. Ymlaen gan Oli Hulbert. Dim ond Owen Pritchard sy'n ôl i Pontypridd, ond Pritchard yn gwneud ei waith. Ian Martins yn iltio'r meddiant. A chanlyniad hynny ydy tafliad i'r Barri. Wel, dyn ni heb weld llawer ohonyn nhw yn hanner Pontypridd hyd yma. Dyn nhw ddim wedi llwyddo i adeiladu'r ymosodiadau yna yn yr un ffordd ar tîm cartra. Michael George ar tafliad i'r ymwelwyr. Allan o hi gan Ben Margetson. A Will Richards yn trio anelu am y pwynt sylwebu fyna wrth glirio'r bel. O, mae wedi clirio'r bel tro yma. Ti'n bynnag nysach rwan. Wel, di Owen Pritchard ddim wastad yn chwarae yn yr ymddiffyn i Pontypridd. Chwaraeo'r canol cae ydi o yn aml, ond oherwydd yr anafiadau a'r gwaharddiadau sy'n gan y tîm cartra, mae o wedi bod yn chwarae rôl fel cefnwr chwith y pnawn yma. Ac wedi dechrau'r gêm yn ddigon hyderus. Ben Amon yn cadw'r meddiant ac yn croesi tuag at Martins ar y postyn bella. Martins yn cael ei ben iddi, ond ddim digon cadarn efo'i gysylltiad. Ia, dwi'n meddwl mewn, allai chdi bach yn ei gynnar. Yn y fan yna. Ond ath ar am i ffynwr o dda. Mae o'n eidio i flaen o. A felly, un o'n oddach wedyn. Ian Martins. Ti'n meddwl dymor da i ffynno'n taf. Chydig o filltiroedd lawr y ffordd yma. Tymor dwytha. Ac efallai welai ni'r gorau na fo tymor nesa. Ar ôl o gael profiad o dymor yn uwch yn Cymru. Wel, hon oedd yr ergyd gan Kieran Lewis, nath arwain at y gic gornel. Oedd hi'n gic gornel a wylio nôl. Mae'n edrych fel fi'n taro'r bar. Gafodd Mike Lewis gysylltiad ar hwnna. O, be olson ni fanna? Na ddo. Oedden ni gyd yn meddwl bod di'n arbediad o'r safon ycha gan Mike Lewis. Sa'n bod fydd o'n honni, fatha... Fy'n wedi sgorio, so fo'n dweud bod wedi cael blaen i fysu iddi. Ond efallai rwan fydd o'n dweud, na, chysio cyffyrddiad o gwbl ar hwnna. Ond Gerdyn Melyn efo yma. Ie, ar y pryd mi oedd ein edrychol bod wedi cael rhyw cyffyrddiad, do. Ie, Jordan Knott yma'n tynnu Oli Hulbert yn ôl. Mae wedi cael Cerdyn Melyn am hwnna. Ie, Lwcus oedd wedi cael Cerdyn Melyn am y dacl na. Chydig funudau nôl, hefyd. Lee Lucas dros y bel i'r Barri. Mae hwnna'n ddwfn. Rhy ddwfn o bosib, ond mae Will Richards yn ei chadw hi yn fyw. A chroesiad Ben Blaidd. Dal ddim i ffwrdd. Lee Lucas ar ymwyl y cwrt Cosby. Mae'n cael ei rwystro. Ac allan am dafliad yn y diwedd gan Pontypridd. Wel, cyfle cynta y Barri mewn gwirionedd i roi'r bel yn y cwrt Cosby. Ia, ti'n disgwyl neu chdi bach gwell o honni. Llawer yn trafferthu George Ratcliffe efo yna. Lucas ar croesiad unwaith eto. Penniad Hulbert, mae'n disgyn i Callum Seinti ac ergyd Keenan Patton. Wel, sut yn y byd oedd hwnna ddim mewn. Di o'n methu credu'r peth. Yr ergyd yn taro. Nac i, Margetson. Wel, ymddiffyn ar wrol, pwy bynnag oedd o. Ben Margetson oedd o. Dyna'n di sgorio fanna. Weithiau, ta ti'n disgwyl i chwaraewyr y Barri. Honni fod wedi defnyddio fraich, ond o'n gosach na ni fyma. Michael George ar croesiad isel. Feel at Lee Lucas. Lucas yn croesi honna, ddim i ffwrdd. Ac oedd Lucas Tomlinson yn cael ei demptio i drio rhywbeth acrobataidd yma yna. Allan am dafliad, mae hyn y diwedd. Wel, dyma'r cyfle unwaith eto. Mae Keenan Patton yn taro, na fod digon o nerth Margetson oedd yno, de.
Ia, dwi'n meddwl, chdi'n gweld tu ôl efo o George Ratcliffe. Efalla sydd wedi cael yr arbediad. Cos oedd y reit di cefn i Ben Williams Margerton, ond nath. So, Seintiau wych, jyst rheoli'r bêl, jyst yn pasio'r bêl yn ôl. Iddo fo, efalla fod y bêl yn ôl i pattern braidd rhy gyflym. Ond gath o, nath afal. Dal i afal ni yn wych ac Ben Margerton yn hyrddio hun. Yn ddewr yn y fan yna. Ie, ac fel amddiffynwr, mae'n rhaid chi fod yn ofalus yma na does i beidio llawio'r bêl. Wrth daflu chi'n o flaen ergyd fel yna. Ie, oedd o di gael ei frichiad tu mewn i gorff, felly oedd o igon hapus, fe ddim di ddigwydd. Wel, dyma'ch atgoffa chi o'r gêm fawr nos Iau, Cymru yn erbyn y Ffindir. Yng ngema ail gyfle Euro 2024 wrth gwrs. A mi gymryd ni wedi 7 ar S4C. A gobeithio, bydd ganddyn nhw gêm fawr i ddilyn honna. Yn erbyn Gwlad Pwyl neu Estonia wrth gwrs. Siwod yn not ar tafliad. Peniad ymlaen i'r cwrt cosbi. A'r Barri'n gofyn am gicrydd Lee Lucas ath lawr yn fanna, dwi'n meddwl. Steve Jenkins falle'n hapusach rwan ar ôl y 5 munud dwytha. Gach ni bach fwy o feddiant i bod yn hanner Pontypridd. Di gael hanner cyfla i fod Patton. Di cael crwysiadau mewn. Di bod chdi bach fwy bygythiol. Ond dyna gweld llawer o Hulbert sydd yma. Mae Hulbert yn chwarae y pnawma a ben ei hun yn yr ymosod i'r Barri. Wel, heb ei bartneriaid arferol o beth bynnag, Kane McLagan neu Sam Snaith, y ddau ohonyn nhw wedi bod yn gyson yn chwarae efo fo yn y llinell flaen na, ond Hulbert sy'n ysgwyddo'r baich i'r Barri. Ie, dwi'n meddwl bod mae Hulbert fwy bygythiol pan fydd mwy lawr yr asgell. Fel chwarae tri ymosodwr. Trach na ar ben ei hun awr y canol. Gavin Allen yn fanna. A'r ymdebygrwydd i'w frawd Malcolm Allen yn amlwg tydi. Llai o well nhw. Ia, Gavin ysgol o fi. Bach fengach na fi, dwi'n dweud, ond... Oedden ni Stockport o'n gilydd. Dwi'n siŵr bod chi wedi chwarae efo ac yn erbyn o sawl gwaith. Ymddiheiriadau gyda llaw os ydych chi wedi clywed unrhyw iaith gref. Barri unwaith eto'n cael ein anodd dal gafel ar y meddiant yn fan hyn. Di'r modam o gorau o lo. Rhaid deud ond mae'r cae'n iawn. Felly mae wynt a glaw, bach o wynt o'n law. Blaidd ar bas ymlaen, Hulbert yn tref gadael hi i Keenan Patton. Mae dal yna i Michael George. George yn cyrlio honna i gyfeiriad y gol, dim digon o nerth ar yr ergyd. Maen nhw'n sicr yn brwydro amdani. Chod am gafal ar hwnna i ola na ddo. Nath o'n neud y ddau dorri mewn ar y droed chwith, ond i droed wanaf o'r ddwy ac da ni digon, sydd wedi gallu just tafod i het o'r yna sydd wedi cyrraedd George Ratcliffe, dwi'n meddwl. Mae'n ergyd gat y targed i'r Barri. A croesiad na mewn unwaith eto. Ddim yn peri gormod o drafferthion i Pontypridd. Efo'n pres fyny o'r cefn. Mae honna bron yn disgyn i Keenan Patton, yn fydd yn gic gornel i'r Barri. Dwi'n meddwl bod Patton disgwyl honna ddod i gyfeiriad o yn y fan yna. John oedd gallu fy nhawdd. A'r gwiriad yna yn ei daro fo. Os oedd wedi cael bod yn glir ar gol George Ratcliffe wedyn. George Ratcliffe wrth gwrs yn gyn-golwr ar y Barri hefyd tydi. Felly mae o wyneb cyfarwydd i'r ddau dîm. Lee Lucas ar gic gornel. A George Ratcliffe ddim yn cael ei law ar honna, ond mae'r bêl wedi mynd allan
o dir y chwarae nôl i mewn. Dyna ydy be mae'r Llymanwr wedi i ddeud. Felly gwastraffu gornol yma. Ie, ond bod ti'n dallan, nath o'n delio fi dda iawn wedi Gracliff yn y gol. Nod yn wyliadwrus o hynna. Mae Barri mewn sy'n hwyro reit. Dyma'n hapus. Mae'n croesiadau fel ynddi mewn neu cicia gosod fel ynddo di mewn teg ato fo, felly un o hynna gawn ni. Mae'n bwysau rhain arno fo. Ie, mae'n cael ei ystyried fel un o golwyr gorau'r gyngrair. Sicr, os ydych chi'n gweld yr arbediadau yma wedi wneud, ond dydy ddim y talan ydi, felly y bosib mewn sefyllfaoedd fel yna. Cicia gosod. Bosib bod o yn fwy o wendid iddo fo. Ia, ti'n gweld, dweud mae... Dweud yndi, chael mi gael ei gadw gen Gaerdydd, allan ar fenthyg i glybia, ac efallai fo Gaerdydd yn meddwl, reit, diolch mi gon tal i chwarae ar y lefel proffesiynol. Ac dyna pam gafodd yr ryddhau, ond... Wel, sôn am Gaerdydd, mi oedd Matthew Turner ar y fainc yn y gol i Gaerdydd heddiw. Wrth ni weld cyfle fan hyn i Pontypridd yn cael ei wastraffu. Ie, Matthew Turner, y golwr ar y fainc i Gaerdydd, mi oedd ar fenthyg yn Aberystwyth, tymor dwytha, ac mi sgoriodd o ar y cae yma yn erbyn Pontypridd, gol hwyr na. Neu brwydr nhw i aros yn y gyngrair, oedd yn llwyddiannus wrth gwrs y tymor dwytha. Ie, faint o bwysig oedd y gol yna, twyd ar ddiwedd y tymor ynddo. Da ni licio gweld golwyr yn mentro a sgorio bob hyn a hyn, dydan. A Ben Amon oedd y mentro'n fanna, ond ddim cweit yn cyrraedd. Ia, dwi'n meddwl sa Llyman di godi sef o wedi y bêl di gyrraedd o. Oedd hi falle rhyw hanner llafan. Ond oedd yr opsiwn anghywir a fanna, dyle fod i mynd chi bach lletach. Tygat Martins efo'r bas Letchaws na, trach na Aneli tygat Ben Amon. Wel, sôn am golwyr yn sgorio, mi gawson ni sgoriwr yn mynd i'r gol i Aberystwyth. Neithiwr wrth gwrs, Jonathan Evans yn mynd rhwng y pist. Arbed cic o'r smotyn ar ôl y gerdyn goch na i Oliver Beisi. Ia, da ni'n beth de, chwarae ar lefel yma, mae rhaid i gael golgydod arall ar y fainc. Dwi'n ddim dibynnu ar Jonathan Evans. Dwi'n meddwl tala chwaith na di. Ond nath o'n wych efo'r gic o'r smotyn. Ti'n cofio unrhyw gema ti wedi chwarae yn y gorffennol lle o rhaid i ryw chwaraewr allanol fynd i'r gol? Ges i gol. I Fangor yng Nghrwys Oswell, oedden ni'n... O'n wedi sgori hat-trick, oedden ni 5 munud i fynd, a gath o golwr i'r cae. Meiron Appleton oedd y reolwr. Ges i gol efo 5 munud dwytha, a gadw llechan lan. Wel, chwarae teg, 5 munud cynhyrchol iawn oedd hwnnw. Wrth ni weld penniad yn mynd mewn. A Will Richards yn unioni'r sgôr i'r Barri. Wel, y bwysa'n dod o'r gic gornel. A Richards yn claddu honna. Ni nawr i gweld ti eto, ond... Dwi'n wedi cael gem ora yn y cefn yn yr awr cyntaf, ond yn y fan yna, dod amser i'r rediad yn berffaith o'r groesiad dod i mewn. Nathon ni sôn chydig funudau nôl am George Ratcliffe bod yn gyffyrddus efo y croesiadau yma neu'r cicia gosod dod i mewn o'r esgyll. A mae Ben Amon yn cael ei ddal yn gwylio'r bêl yn ytrach na agor i gorff allan. Hannar gweld y bêl, hannar gweld yr ymosodwr, a dydy o ddim yn gwneud hynna. Mae o jyst yn canolbwyntio lle mae'r groesiad dod i mewn, a mae Will Richards yn manteisio yn wych union i'r sgôr i'r Barri. Dyna gol gynta Will Richards dros ei glwb newydd. Mi ymunodd o ym mis Ionawr o Gaerloyw. Cymro 32 oed, ond i chwarae rhan fwyaf o'i PêL-DROED yn yr is-gyngreiriau'n Lloegr. Ac yn dod ar Barri'n gyfartal am yna. Ac yn sydyn, mae yna wedd newydd ar y gêm yma. Barri a'i cymffonau i fyny. Michael George yn gofyn am
Gicrydd yn fanna. Iong Gamdrill. Efo Owen Pritchard. Mae'r Barri bod o'r gorau ydy'n 10 munud chwarter awr dwytha. Mae yna rhyw gic fach allan o fanna gan Owen Pritchard, does. Michael George yn teimlo bod o'n fwriadol. Tuag ato fo. Trwll y glaw ma wan. Albert ar y bel. Nôl at Lee Lucas. Lucas yn chwilio am yr hediad gan Keane yn Patton, ond Patton yn cam sefyll. Aberystwyth a Mae Colwyn y falch fod y Barri di sgorio yn y fan yna. Cyn rheol o'r Aberystwyth ddim yn hapus, mae'n sicr. Gafin Allen. Ffordd wrth i dîm am ddiffyn. Gig gornel na. Cael ei dal allan. Wel, mi oedd yn teimlo fel bod o bosib yn dod, doedd, achos mi oedd y Barri yn rhoi pwysa. A'r bas yna ymlaen, oedd Keane yn Patton yn cam sefyll. Dwi'n siŵr. Mae Market yn chwarae fo ymlaen yn nghanol y cwrt Cosby. Owen Jones ar bas ymlaen yn chwilio am Martins yn y cwrt Cosby. Ryan Bevan allan ar y dde. Mae Pontypridd dal yn brwydro amdani. Ddim yn cael y Gicrydd. Mae'n y gyfle fan hyn i'r Barri wrth ymosod, ond maen nhw'n brin o chwaraewyr. Pas dda gan Lucas Tomlinson i Keane yn Patton. Patton yn colli momentum yn fanna ac yn ildio'r meddiant. Baglu dros draed i hun yn fanna. Mae'n bod wedi anafu, ond Pontypridd yn chwarae ymlaen. Mae Keane yn Patton di aros lawr ar ymyl cwrt Cosby, Pontypridd, ond chwarae ymlaen mae'r tîm cartre. Owen Pritchard ar y chwith. Nôl gan Owen Pritchard at Jordan Knott. Kieran Lewis yng nghanol cae yn asesu ei opsiynau fo. Owen Pritchard a'r croesiad i'r canol. Penniad gan Evan Press. Lee Lucas yn clirio yn y diwedd, ond uchel yn hytrach na pell o fanna. Ben Blythe yn gofod trio cadw on ar dir y chwarae. Dwi'n gweld o goroesiadau sy'n dod i mewn gan Pontypridd. Metyn sy'n weld ar y postyn pellan, sa'ch na Ben Amwn efalla. Dyli ar y ddau, nhw'n jyst yr un hawdd i marcio. So falla bod nhw'n gorau ffeirio safleoedd dipyn bach gwell a symudiadau gwell gan nhw. O amgylch at i mewn i'r cwrt Cosby. O'r un llonydd braidd. Jordan Knott yn ennill y penniad. Disgyn i Michael George. Lawr yr asgell at Lucas Tomlinson. Albert sydd yno i'r Barri yn ei helpu fo. Tomlinson dal ar y bel. Tomlinson yn chwilio am Gicrydd, dwi'n meddwl. Wel, ddim yn mynd i'w chael hi. Waith da gan Owen Pritchard, ond allan gan Kieran Lewis. Yna bach o ffrion fan hyn, unwaith eto, rhwng chwaraewyr y ddau dîm. Wel, mae yna cwpl o gem y tanllyd wedi bod rhyngddyn nhw yn barod y tymor yma. Ia, fel tisgwyl dem yn gem ddarbu. Kieran Lewis yn camrel i'r bel ar yr yslis. A wedyn y bel oedd yn geisio gicio i Tomlinson, a mae Michael George o fanna'n rhoi di farn i mewn i fyd. Wel, mae hwnna allan am gic gornel, a chyfle arall i'r Barri fan hyn. Dyna'r safle lle ddoth i gol nhw. Felly gawn ni weld, ydyn nhw'n gallu manteisio mewn ffordd debyg y tro yma. George Ratcliffe yn y gol. Ac iddo fo fod yn awdurdodol yn fan hyn. I Lucas i'r canol. A Bell Lac yn cael ei tharo. Tua'r gol. Honna cael ei rwystro eto. Will Richards gafodd yr ergyd. Ond iddo fo gael ail. Chwarae'n parhau. A'r croesiad na'n un dwfn. Evan Press.
Nôl i'r canol, mae yna beniad rhydd yn fyna. Canol i Holbert, wel sut yn y byd. Di honna heb gyrraedd cefn y rwyd. Peniad hollol rhydd i Holbert. Dyn lechi ar y bêl, dwi'n meddwl ar y funud ola. Ac eisiau cefeirio hi. Ti'n at y post yna gosa yr oedd o. Dwi'n groesiad dwi i chi mewn, neb ar ei gyfil. Hawdd i Ratcliffe yn dylio fo. Mae falle jyst i defnyddio cyflymder y bêl ydi chefeirio hi tuag at y postyn pella. So chi wedi bod wrth eich bod efo cyfle fel na, dwi'n siŵr. Dwi'n sgwr y llawer efo mhen, ond... Ia, mae'n gwneud be mae rheolwyr yn dweud wrth ymysodwyr wneud ydy penio hi lawr i'r llawr, ond ddim cweit wedi anelu am y gornel. Ia, weithiau mae'n eich di weld beth, mae'n eich di wneud penderfyniad yr eiliad ono. Faint o gyflymder sy'n y bêl, a fydda jyst defnyddio cyflymder y bêl ac a jyst rhoi flic bach efo nghoryn. Ta dwi'n gorau cael yn halcan a ni a niwi cyfeiriad y bêl, a dyna nath ag eisiau wneud efo na. A tynnu lygyd oddi ar y bêl, eiliad ola, ac yn gwneud smonach o'r cyfla. Ond gath Will Richards gyfla, ber uwch 10 eiliad yn gynharach, nath o'n dal i ergyd yn glir. Felly mae yna rybydd di bod i Pontypridd rwan, fod y Barri di tyfu mewn i'r gêm a. Ryan Bevan a'r bas hir, dwi'n meddwl, mae'n chwilio am Ben Amon oedd o. Ond hwnna y tu ôl i'r ymosodwr. Os fawrth wrth gwrs, mae Cymru C yn croesawu Lloegr C i Lanelli. Honna am hanner ar wedi 7 ar platforma sgorio. Ac mae rheolwr Cymru C, Mark Jones, yn y pwynt sylwebu Saesneg efo ni heddiw, dydy. Mae o yn cadw llygad ar ambell un o'r chwaraewyr. Y pnawma sydd yn ei garfan o. George Ratcliffe, golwr Pontypridd, a'r ymosodwr Ben Amon. Y ddau wedi cael ei dewis yn harfan Cymru C. Os ydych chi cymryd mynd Lloegr wythnos wedyn, ysgolion Cymru chwarae ysgolion Lloegr dan 19 yn Llansawel. Os iau 2020. O fawrth. Na ni digon o frwydro rhwng yr hen elynion. Mlaen â hi gan Owen Pritchard. Honna chydig yr un erthol i Owen Jones. Jones methu cadw honna ar dir y chwarae. Ie, mae wedi bod yn gêm o ddwy hanner o hanner do. I fod yn onast, oedd Pontypridd gath o gorau ar 20 munud neu ryw 20 cynta. Ydyn sy'n y Barri wedyn sydd wedi rheoli pethau yn hanner ola o'r hanner cynta yma. Mae'n signa'r pwysa er bod yn dildio gol. Dangos cymeriad yn ôl i mewn iddi, a nhw sy'n fwy debygol. Mae'n falle gael y drydydd gol o'r gêm yma cyn hanner amser. Wel ia, mae'n teimlo fel bod y momentum efo'r Barri ar hyn o bryd. Ond mae yna 5 munud dda o'r hanner cynta'n weddill. A doedd hwnna ddim mor dda gan Evan Press. Wrth iddo fo glirio am dafliad i'r tîm cartra. Evan Press, y capten, y pnawn yma i'r Barri. Yn absenoldeb y capten arferol, Keane McLagan. Tafliad Owen Pritchard yn chwilio am Ben Amon. Callum Seintiau a Ben Amon yn brwydro fe gilydd am hwnna. Ac Amon yn cipio'r bel oddi arno fo. Caradogan yn teimlo bod wedi cael ei faglu ac mae hi'n gigrydd. Jamie Veal a Callum Seintiau'n protestio i'r dyfarnwr Tom Owen, ond mi oedd na ryw fagliad bach ar Caradogan am hwnna. Oedd, Typio. O'n Iona. Rwy'n lathant allan i cwrs Cosby, dwi'n deud, ond ti'n deud codar dy draed. Wel, do gafodd o ochr i droed chwith o. Gyfle i Pontypridd. Angen ar ansawdd gan Kieran Lewis wan neu Pritchard. Ie, cyfle arall i Pontypridd am hyn. Mae nhw wedi cael cyfleoedd o gicio gosod fel hyn yn barod yn yr hanner cynta. A Kieran Lewis sydd drosti tro yma.
Lewis yn gosod hwnna i Owen Pritchard, ond Lee Lucas wedi gau o lawr yn ddigon sydyn. A'r holl ffordd nôl i'r golwr George Ratcliffe, mae hwnna'n mynd. Ian Martins yn cadw'r meddiant i Pontypridd. A fyny'r cae gan Ryan Bevan. Heniad dda ymlaen. Mae Lewis yn gorfod dangos i awdurdod i ddod allan a hawlio hwnna. Ia, ar ei sodla oedd ben y mŵn braidd efo hwnna. Ddim ar agweld lle oedd y beniad yn mynd. Pas braidd yn fler gan Michael George yn ildio'r meddiant. A Myn yn chwilio am rediad David Carty, ond Carty ddim cweit wedi darllen y bas yna. Ond eto ben y mŵn o fanna, oedd o'n modd yn cam sefyll, chwarae i'r chwiban. Nath o oedi, so wedi gallu troi a redag teg at ar amddiffynwr. Ond na, oedd o'n modd yn cam sefyll ar yw bas llac wedyn ildio'r meddiant. Ymlaen, teg at Hulbert. Lucas Tomlinson ar y bêl rwan i'r Barri. Gan fod draed chwym, ond dim digon o gryfder i gadw'r meddiant. Wel, mae'r bêl, mae'r gicrydd wedi cael ei roi ydy. Lucas Tomlinson wedi tynnu Jordan Knott yn fanna. Cael a chael y fanna, ond dwi'n meddwl, dyfarnwr eitha dyri. O do, mae wedi dweud ti'n gweld i fraich, ond wedyn bod wedi tynnu Grys i ffwr, ond oedd o'n lwcus iawn o fanna. Ia, bron fel bod Jordan Knott wedi cymryd fo hwnna mynd allan. Dwi'n ei daro yn y lliman cornel. George Ratcliffe wrth gwrs, fel oedden ni'n sôn, yng Ngharfan Cymru Cup. Mae o wedi cymryd lle Conor Roberts o'r Seintiau Newydd sydd wedi tynnu allan. Ambell un y syni, alla bod Ratcliffe heb gael ei enwi yn y lle cyntaf. Efallai, ond bod dwi wedi weld o Lewis Webb. Dwi'n gwrs oedd o'n gallu gael ei ddewis gan bod o ar fenthyg o Abertawe, ond mae o wedi cael tymor gwych i Gaernarfon. Efallai bod o, gan bod o efo Abertawe, bod o ddim yn gymwys i gael ei gynnwys i dîm Mark Jones yn sicr. Mae o'n un o'r golwyr gorau yn y gyngrair y tymor yma. Oedd yna wych wythnos dwytha yn y bala ac hefyd neithiwr nebyn Ceicona. Wel, mae hwnna allan. Ben Amon ddim cweit wedi llwyddo i gadw hwnna ar dir y chwarae. Ia, bych chi'n sôn am Lewis Webb. Mi nath o arbed cicio'r smotyn yn gynnar iawn yn y gêm yn erbyn Ceicona neithiwr. I helpu Caernarfon i fuddugoliaeth. 2-1 o'r ffenodd hwnna. Bod Ceicona wedi cael cicio'r smotyn yn ôl 15 eiliad, os dwi'n iawn. Ia, 15 eiliad ar y cloc. Oedd o'n 15 eiliad o'r gêm yn weddill fyd. Ar ôl dweud hynna, gan bod Caernarfon wedi ei lyddio yn ystod ar amser gath y ganiatau, gath y funud ychwanegol i ychwanegu ac bron iawn Ceicona ddod yn gyfartal a peniad ola'r gêm. Sôn am Lewis Webb, nath o un y ddwy arbediadau gwych i gadw Caernarfon ar y blaen. A dim oedd o George Ratcliffe, y ddau yn nhw oedd yn Ngharfan dan yr 20 Cymru yr un adeg, a Ratcliffe oedd yn cael i ddewis gynta gan y reolwr Matthew Jones. Ia, diddorol gweld pwy ydy'r chwaraewyr yna sy'n weithio'n rhan o garfanna tîm 21 Cymru, a rhai ohonyn nhw wrth gwrs yn mynd mlaen i yrfa proffesiynol lywyrchus, a rhai ohonyn nhw dal o bosib yn ffidio traed o ran clybiau ac o ran ei gyrfa nhw. Munud o amser wedi ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf felly. Ac mae'n parhau'n 1-1 rhwng Pontypridd a'r Barri. Owen Jones yn trio dawnsio mewn i gwrt cosbi'r Barri. Ond hwnna'n cael ei chlirio. Oli Hulbert. Mae'n gwneud y dda i gadw'r meddiant yma yna. Hulbert yn chwilio am gymorth. Lee Lucas i lawr y dde, a'r croesiad yn isel, ond hwnna'n cael ei rwystro. Cael
Seinti. Nôl. Tuag at ymwyl y cwrt Cosby. Mae'r peniad ymlaen gan Hulbert i gyfeiriad ben blaidd. A hwnna allan am gic gornal. Un cyfle ola bosib i'r Barri. Yn amser i gymryd y gic gornel. Rai fo hwnna. Fydd Gafnal ddim yn apus os sgorydd y Barri rwan. Rwy'n ni ebyn ni'n cael ei chymryd, fydd ni wedi cael bron i 2 funud. Dros 45. Mae hwn yn siŵr os ydy'n droed de. Lee Lucas fydd yn chwipio hon o dan y traws yn i fel. Ie, un cyfle ola i Lee Lucas. Greu rhywbeth o'r gic gornel yma. Mewn i'r postyn y gosa mae'n mynd. Honna yn llac yn y cwrt Cosby. Ac yn y diwedd allan. A dyna chwiban y dyfarnwr. Hanner amser. Ac mae'n 1-1 rhwng Pontypridd a'r Barri. Y gol agoriadol yn dod gan Owain Jones i'r tîm cartra, ac yna Will Richards yn union ei bethau i'r ymwelwyr. Yr sgôr ar egwyl yn gyfartal. Darbi De Cymru yn gyfartal, darbi arall De Cymru. Dylen ni weid yn amlwg, Barri wedi dod mewn i honna, naddo fe, ar ôl ildio gol yn gynnar. Fel hyn mae pethau'n edrych o ran y penwythnos. Tipyn o bnawn i Ben y Bont yn taro 5 yn ebyn Bai Colwyn sydd ar y gwaelod. Gemau eraill heddi, y ddwy fuddugoliaeth oddi cartwn a chi'n gweld i'r Bala'r Seintiau Newydd. A dim ond gol i ddim i'r Seintiau, mae'n ei hunan yn sioc dyddi yma, nag yw e, yn y Dre Newydd, ond buddugoliaethau mawr neithiwr. Dewch i ni weld gemau neithiwr nesaf. Newn ni edrych yn ôl ar y gemau yna yng Nghanarfon y Holffordd. Gêm di gychwyn yma ar yr ofal. Cic hwnna yn i gyd. Gynarfon yn i melyn a gwyrddach. Dechrau'n sydyn iawn a gyfle rwan i Jordan Davies mewn y cwrt Cosby yn thyn ôl. Teg at Franklin cael ei fodlu mewn gic o'r smotyn. O fewn 15 eiliad ar dyfarnwr James Walker wedi nodi hwnna yn drosodd ar Franklin. Davies. A mae Lewis Webb wedi arbed y gic o'r smotyn. So ddim yn gic ora. Webb yn mynd y ffordd cywir. Bradley a'r gic rydd. Teg at y postyn pella. O, wedi tar y postyn. Griff John. Gael cyfle ar y postyn pella. Donifer groesiad ddim. Cael ei gyfynnu gan Darn Thomas. Thomas a groesiad teg at Davies ar y postyn pella. O, arbediad o didog gan Firth yn isel i'w dde. Mae Caernarfon yn meddwl bod wedi croesi'r llinell. Ond mae hwnna yn arbediad o'r safon ucha gan Andy Firth. John Davies, Bradley. Gwaith da gan Davies, mae Bale yn disgyn ni. Sean Bradley sy'n brasgamu ymlaen gyda Louis Lloyd tu cefn. I nas cyfle Louis Lloyd wedi Caernarfon ar y blaen. O amgylch y golwr, oddi ar y llinell. Yn wych gan Kai Edwards. Cyfle arall i'r cofis. Mae'n symudiad gwych gan Caernarfon. Ymlaen, bas wych i lwybr Griff John gan Donahue. Groesiad, teg at Louis Lloyd ar y fole! O, o'r diwedd, mae wedi roed y cofis ar y blaen. Yn iddiannol yma ar yr ofal heno. 7th gol o'r tymor i'r asgellwr. Dwi'n dweud Declan Poole. Mae o'i bei Poole. Bradley dal ar meddiant. Fyn i'n ôl i Donahue. Adam Davies yn disgwyl am y groesiad. Teg at y fo, mae'n dod. Arbeniad i Dalcen. Mark Williams sy'n dyblu mantais y cofis. Chwip o groesiad gan Donahue. Mae'n dod ddrwg i waith i dîm Neil Gibson. William Hogan sy'n cam sefyll. Na, dio ddim. Hogan. Mae Declan Poole a Jordan Davies yn y cwrt Cosby. Groesiad tromedig. Harrington. Ar y foli. Arbediad o didog gan Lewis Webb. Oedd wedi mynd un ffordd. Mae'n gymryd i wiriad o goryn Mark Williams ac am ymatab gan y golwr.
Williams chodi fyny tuag at Hogan. Mae'n disgyn yr i Franklin efalla. Ffrangos i gicor smotin, oes ma yna. Sy'n talu cei cona frysio, rwyd hanner munud sy'n weddill. Davies yn erbyn Lewis Webb, a Toma. Mae'n darganfod cefn yr hwyd, a mi ddeunawfed gol o'r tymor. Os a un cyfle arall i cei cona. Dyma'r bas ymlaen, Taylor Crosdale yn glir, o gwmpas Bezi, beth fydd lliw y cerdyn fan hyn. A mae'r coch allan, ac Oliver Bezi yn dim ond i ail ymddangosiad i Aberystwyth, yn cael ei ddanfon o'r ca am lorio Martel Taylor Crosdale. Does dim gol geidwad gan Aberystwyth ar y fainc. A Jonathan Evans, sydd wedi symud nôl i Aberystwyth o Benryn Coch, fe sy'n cymryd y crys oren a'r menig. Jonathan Evans rhwng y pist. Taylor Crosdale ar ei drod dde, o mae'n cael ei harbed yn gampus gan Jonathan Evans. Evans yr arwr yn mynd i'w chwith. A Brwsesi yn erbyn Woolham. Mae heibio i Woolham. A'r cyffyrddiad gan Hawkins. O, chwip o groesiad gan Rhys a Brwsesi. Ond peniad hyfryd gan Dan Hawkins. Aber yn clirio dros dro. Eto Hwlffordd yn reoli canol ca. Pas dda! Taylor Crosdale, mae wedi methu'r target. Martel Taylor Crosdale yn methu cico'r smotyn yn yr hanner cynta ac yn methu cyfle eiraidd i ddyblu mantais yr adar gleision 5 munud i mewn i'r ail hanner. Ceisio troi am ddiffynwyr Aberystwyth. Martel Taylor Crosdale yn dal y bêl i fyny. Y Canavan yn llithro mewn, mae'r bêl dal gan Corey Shepherd. Mae'n dod o hyd i'r sgoriwr Hawkins. Hawkins yn helpu'r bêl yma. Taylor Crosdale! Dim cam sefyll y tro hwn. A nawr mae'r prif sgoriwr yn rhwydo ac yn dyblu mantais Hwlffordd. A bêl yn cael ei sgibo allan gan Shepherd at Hawkins. A croesiad Hawkins yn dod o hyd i Taylor Crosdale. Maen nhw dal i bwyso a dau allan ar y dde fan hyn. A dyma Fawcett. A'r bêl yn cael ei harbed. Oedd hi ar y linell ac heibio'r postyn. Gan Kai Whitmore am ddiffyn arwrol gan Aberystwyth. Lawr i 10 dyn. Ddim yn ildio'r drydedd. Dyna ni gemau neithiwr yn uwch gyngor Cymru JD. Digon di bod yn digwydd, neithiwr, digon bod yn digwydd praw yma hefyd. Mae Mackled Williams di dod lawr da fi. Ni'n mynd i drafod y gem yma. Cyn hynny, welwch chi'n y gem na golgeidwr Aberystwyth yn cael ei ddanfon o'r cae. Jonathan Evans yn mynd i'r gol. Mackled Williams, dechreuwch chi weid stori. Rhywbeth tebyg di digwydd i Jiws. Be ddigwyddodd? Oedden ni chwarae i Bangor yn Roes Oswald i'r nos Fawrth, mynd i Chwefror, dwi'n meddwl 2001. A o'n i wedi sgori hat-trick, ac oedd gol geidod ni o'r yriodd ar y cae, gyda'r 5 munud o'r gêm yn weddill, felly o'n i'n deithio ni fel ymwysodwr, angen cadw dod y gêm yn gyfartal, cos oedden ni pryderu bod ni'n disgyn allan o'r gyngred, felly eisiau benderfynu rhaid y menig ymlaen a cadw llechen lan am 5 munud. Hat-trick a llechen lan. Mi'n credu mai dim ond Jiws allan gyflawni hynny. Beth am y gêm am fan hyn? Mae'n gyfartal ar yr egwyl. Dechrau Mae Pontypridd. Gawn ni weld y gol na nawr. Dyma hi, ond oedd hi'n gic gornel, na'r cwestiwn mawr. Dyma'r ergyd yn gyntaf. Ie, ergyd rymys doedd gan Cirin Lewis, ond oedden ni'n meddwl bod Mike Lewis wedi cael ei arddwn iddi, ond tas ydy'n slofio hwnna lawr. Edrych wedyn, oedd hi ar y traws y doth i, a wedyn be mae Owen Jones y dda fanna, mae o'n pasio'r bêl i mewn. Cirin Lewis wedi gria drwyddi a ergyd rymys, ond y fanna, mae o'n cadw reolaeth o'r bêl. Mae'n edlamu yn gyffyrddus yn garedig o'i flaen, a mae'n jyst yn pasio hi. Dwi'n gwybod bod Mike Lewis yn onni fod na un o chwaraewyr Pontypridd yn cam sefyll, ond mi o'na un chwaraewr y Barri yn sefyll wrth i ochr, felly anodd
heb VAR, ar llinella, anodd, ond ia, mae yna'n gol dda gan Owain Jones a dyd. A i fod yn deg, mae Barri wedi tyfu yn y gêm yma, beth am I hymateb nhw, wrth i ni weld y gol nhw, maen nhw'n tan yn ôl ydyn. Ia, hanner y ddwy hanner, so ti ddeud, y Barri'n gorffan yn gyrfach, ac Gavin Allen yn wallgo ffordd mae di ildio'r gol o fanna, ogi gosod. Gath nhw'n rybuddio yn gynharach, rhyw 5 munud yn gynharach, bydd y bel allan o'r cwrt cosbi, ond y fanna, mae Ben am hwn, be ddylio fo wneud ydi agor i gorff allan, hanner yn gweld y bel, hanner yn gweld yr ymosodwr. Diolch yn gwneud hynny, mae'n edrych yn syth lawr am y bel, a mae'n cael ei ddal yn cysgu ac ar ei sodla, a dyna pan mae Will Richards yn gallu slifio mewn ar ochr dwyll. Ie, dyna ni. Wel, diolch yn fawr iawn, Mark. Mwy o waith i wneud nawr, sylwebu ar gyfer yr ail hanner. Oedd e'n dathlu fel chwaraewr wedi sgorio'i gol gynta i'w glwb nag oedd e. Wrth i fodd fel yna. Un yr un fan hyn. Chi wedi cael syniad o'r wythnos brysur sydd i ddod. Mae'n dechrau nos Fawrth. Cymru yn erbyn Lloegr. Cymru Ewi, mae'n mynd i fod yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar chi. Hanner awd i 7 ar Barc Stebenith. Nos Iau, dynion Cymru yn cwrdd ar Ffindir. Dewch ni glywed gan y rheolwr Rob Page nesaf. We've picked a bigger squad than normal. Normally it'd be about 26 maybe. But we've gone for 28. Yeah, we've got 4 keepers, but looking at the squad of what we've got, I think it's they're a great group together. And even though we've got 4 keepers in, I still think they're important for the environment. With regards to the health of the players and playing minutes at domestic level, it's probably the healthiest position we've been in, Sioned. So I am really pleased that, you know, they listened to what was said in November, and if we can get as many out playing minutes, it's going to benefit us. So hopefully that comes true and helps us get the result we want on Thursday. You look at the front players that we've got now, it's the right selection headache, but a good one, you know, because for once now, whatever starting 11 we put on the pitch, we have got strength and depth. I can look over my shoulder now, and if we need to put fresh legs on to change the game on the hour mark, then I'm looking at championship players, premiership players that are playing well and scoring goals like you've just alluded to. We're in good form there, Sioned. You know, we look at the results overall in the campaign, and yeah, there's one result in particular that will always stand out, but beyond that, look at Croatia at home, look at Turkey at home. You know, we could have had 3 penalties in that game, but the level of performance was outstanding. So the boys will be full of confidence. We've got the welcome meeting already mapped out with some of the good bits of play that we've had over the last few games at home. And if they're not up for it after that, I've seen the video, and if they're not up for it after that, then they're in the wrong job. But we'll have them fired up and ready. Rob Page and barod amdani. I'm joined with Jane Ludlow, another international manager from the Rhondda. Fair play. Hiya. It's going to be a big week, isn't it, for the men's team? What do you make of this Finland game, Jane? Oh, look, we've got to look forward to it. At the end of the day, it's great that we have this opportunity now, and we've got to be positive. If you look at results, you know, going into it, why can't we go and get that result on Thursday night? If you were in Robert Page's shoes picking this team, we've just seen Aaron Ramsey make an appearance today for Cardiff. He's been out for months. Would you risk him in a game like this? Well, he has been out, hasn't he? And I know there was some words mentioned with regards to the communication between national team and club. But look, if he's fit, you've got to put him in there, haven't you? Would you? I think that's a yes. Obviously, yes, there's discussions with the medical team because people might have a different decision at the end of the day because you do have to look after him as a player. But it's an important game for us. We speak a lot to a former assistant with Wales, Osian Roberts, and he says games like this, players like Ramsey, you do chuck them in. Is that the way managers look at it? Well, definitely. He's a player that managers have trusted for years, and there's a good reason for that. He's one heck of a good player, isn't he? And I know he's getting a bit older, but look, as you get older, you just play the game slightly differently. But he's so impactful for us, so I'd love to think he'll be on the pitch on Thursday. What would you do with the attacking options Wales have got? Everybody's playing a lot. Everybody's playing well. I try and remember them all. Kiefer Moore, Dan James, Brennan Johnson, David Brooks, Harry Wilson, Nathan Broadhead. I may have missed somebody. Where do you start with that? Oh, look, to be honest, so much context goes into that decision. Who's playing well, fitness-wise, and mostly, what do Finland do? And how can we exploit it? And I'm sure, look, there's some guys within the system there helping Page. He will be making those decisions. Well, they've probably already made those decisions weeks ago. And just hopefully the team that they think is the strongest will be fit on the night. It's an interesting one. We've had Ben Cabango pull out today, so that they've lost one player. But it's a big squad as well. Why do you think he's gone for such a big squad this time? 4 goalkeepers? Because there's 2 games coming up in a short space of time? Yeah, and to be honest, we've got to be positive. Look, we've got to think that we're going to get through to that next game now the following week. And always, as a national team manager, you're thinking of the future.
you can't predict the future, but you're constantly thinking, I want boys in the system, girls with us in the past, but boys in the system that can come in and start understanding what we're doing because we don't know when we'll need them. So if there is an opportunity to bring in a bigger squad and the FAW are enabling that, then great. Interesting. Well, yeah, cool. Just finally, do you think we'll do it? Are we going to head off to Germany this summer? Come on, of course we will. I really want to go to Germany this summer. I'm looking forward to going to Germany myself, to be fair. So, no, yes, very confident. Brilliant. Well, it's great to have you here on Scorio this weekend. Thanks very much, Jane. I'll let you get back for the second half. Yeah, big week coming up. Wythnos fawr I PêL-DROED Cymru. Mae'n ail hanner eitha mawr fan hyn. Pontypridd hefyd. Pontypridd yn cwrdd ar Barri. Pontypridd yn ôl ar y cae. Mae'r Barri'n ymddangos hefyd yn y crysau melyn cyfarwydd na. Yn un ôl at ein tîmau sylwebu. Felly, Jane Ydlw, mynd i ymuno da Mark Jones, gwych cael Jane gyda ni fan hyn. A mae Mark Lloyd Williams di fynd yn ôl at Iolo Chwng. Am stori, hat-trick a llecen lan gan Jiws. Ond genio beth fan hyn yn yr ail hanner. Nôl at chi gyfeillion. Diolch Dylan. Ie. Mark Lloyd Williams yn sôn wrthyn ni ynglyn â'i gyfnod byr o fel golwr. Wrth gwrs yn fwy cyfarwydd efo rhoi'r bêl yng nghefn y rwyd. Ni wedi gweld y bêl yng nghefn y rwyd ddwywaith yn yr hanner cyntaf. Sgwni beth sydd gan yr ail hanner i'w gynnig i ni. Wrth i Pontypridd ddechrau petha'n fan hyn. A dim newid i'r naill dim a'r llall ar yr egwyl. Mi oedd hi'n hanner o ddwy hanner, fel oedd Mark Lloyd Williams yn sôn. A'r ail hanner yn dechrau. Efo'r bêl yn saff yn wylo Mike Lewis. Yn y gol i'r Barri. Cyfle yn fan hyn i Michael George, redag drwy ganol cae. I Lucas yn chwilio am opsiynau. Gweld rhediad Keenan Patton yn y diwedd. Patton hefyd mewn chydig o gornel, mae wedi llwyddo i ddianc a chroesi'r bêl. Evan Press, y capten. Straed Lucas. Tomlinson yn chwilio am y bas. Patton ar ergyd, arbediad gwych gan George Ratcliffe yn y gol i Pontypridd reit ar ddechrau'r ail hanner. Symudiad da gan y Barri. Ac ergyd Patton yn cael ei harbed. Mae yna gyflen fan hyn i Pontypridd. Ben Amon yn ennill cic gornel. Ie, mae yna symudiad gwych gan y Barri. Tomlinson yn holli'r amddiffyn. Patton Committee ar y cynnig cyntaf. Cisio chremanu hi i'r gornel bella na. Mi oedd George Ratcliffe ar y ddylunau draed. Mae'r gychwyn ar ail hanner i nadu y Barri i fynd ar y blaen. Barri di dechrau. Fel orffenna nhw. I'r hanner cyntaf yn yr ail hanner yma. Mae yna fygythiad rwan ac i gornel i Pontypridd. Ie, nôl ar ben arall y cae. Mae Ryan Bevan yn paratoi i gymryd y gic gornel. I Pontypridd, i'r canol mae'n mynd dros ben. Pawb. A gallan am gic gol, ie. Siomedig iawn yn fan ail o'r rhaid deud. Yr ansawdd. Di bod ti joglwstwr chyrwyr yn y ganol y cwrt Cosby a fydd Gafin yn apus efo'r ansawdd yna. Yna sicr. Ie, be fydd i neges o fod wedi bod yn ystod yr egwyl. Dych chi'n meddwl, efo'r momentum na ella wedi dechrau symud ag at tîm Steve Jenkins. Dwi'n siŵr bod y falch bod y chwyban di dod am hanner amser ffordd y Barri yn chwarae ar ddiwedd ar hanner cyntaf yna. Ond dwi'n siŵr bod o'n dweud rei'n ni ddechrau yr ail hanner fel nathon ni'r hanner cyntaf. Ac ceisio bod cael fwy o'r meddiant a fwy o momentum a bod yn fwy bygythiol o flaen gol na godda ni. Ceisio bod fwy clinigol. A fydd Steve Jenkins wedi bod yn dweud oll o wahanol ar enni ddechrau'r ail hanner fel orffennon ni'r hanner cyntaf. A dim cael yn dal allan yn oer gan Pontypridd yn dechrau hanner ar dan. Lle gan Lee Lucas yng nghanol cae fan hyn i'r Barri. Allan at Ben Blaidd. Blaidd ar bas yn dod o hyd i Hulbert. Chwarae rhwng Hulbert a Patton. Mae Patton yn teimlo fod Heded Hulbert wedi cael ei rwystro, ond chwarae mlaen nawn ni a Patton yn croesi'n isel. O'na disgyn i Tomlinson. A'r ergyd yn ddigon
hawdd I George Ratcliffe yn y diwedd. Ratcliffe ddim hyn o dwi trafferthu. Pigo'r bel I fyny eto. Ie, mae yna bygythiad arall pattern tro yma. Ond dylia Tomlinson wneud o well. Fod yn cicio llawr gyntaf. A wedyn... Os di droed yn cicio'r llawr gyntaf, a wedyn yn cicio'r bel, lle mae hynna'n tynnu chdi bach o bwyth allan o'r ergyd. Ond dylia fo. Lle wedi gwylio ffordd nath Owain Jones orffan gol Pontypridd, yna sut ti'n gorffan bel sy'n dod nôl atach chdi fel yna. Ryan Bevan yn trio cadw hwnna ar dir y chwarae. Ymlaen gan Lee Lucas. Cyniad Marketson allan I Pontypridd. Owain Jones yno. Mae'r gyffyrddiad oddi ar Jamie Veal. Sy'n golygu tafliad i'r tîm cartra. Owain Jones nôl at Ryan Bevan sy'n chwarae fel y cefnwr dde I Pontypridd. Heno yma, chwaraewr canol cae ydi fel arfer, mae o di ymuno efo'r glwb o Lenechi ym mis Ionawr. Mae gêm gyntaf o dros Pontypridd. Oedd y fuddugoliaeth na dros y Barri. O 2-0. Ben Blaidd ar tafliad. Da ni heb weld llawer o Ben Blaidd yn y gêm yma. Lawr y chwith i'r Barri hyd yma na dan. A fod y ddistaw. Rhaid deud. O, mae gwneud I waith yn ddistaw bach. Os a pwynt. Wel, cyfle fyna Ian Martins. Mi oedd rhaid I Mike Lewis ddod allan yn sydyn I gyrraedd hwnna. A chyfle am wrth ymysodiad i'r Barri. Mae Lee Lucas yn teimlo fod wedi cael ei faglu. A'r gyfarnwr Tom Owen yn anghytuno. Owen Pritchard ar bas ymlaen. Teg at Ben Amon. Mae dal yno I Pontypridd allan gan Martins. A Michael George yn cipio'r bel ond ddim yn clirio I safle monteisiol am wedi mildio. Mae o di ildio cic gornel. Ie, Mike Lewis yn ei dda fyna ar flaenau draed I Nadi Martins gyrraedd hwnna. Ond ella cael y chael oedd hwnna. Ella bod Lucas yn chwilio amdani fwy na'n byd arall. Lucas yn teimlo fan y fagliad ond y chwarae ymlaen yn arwain at y gic gornel yma. I Pontypridd, Ryan Bevan mewn i'r canol. Allan yn gadarn gan Michael George. Ymlaen gan Lucas Tomlinson ond digon amser gan Owen Pritchard I godi hwnna nôl teg at y canol. Mae Jamie Veal yn clirio yn y diwedd. Tomlinson ar ei hôl hi a mae o'n teimlo fel bod Owen Pritchard wedi lorio fo oddi ar y bel. Steve Jenkins yn apus uwch o'r bell ar cae. Yn parth technegol efo'r gyfarnwr cynorthwyol. Un o'n sicr. Ydw'r o gweld hwnna eto. Os oedd hwp y tredag I mewn I Pritchard. Lucas Tomlinson ag Owen Pritchard. Sa'n llawer yn hwnna. Dim byd, just... Wedi fraich allan ma Pritchard. Nid mor ymynydd honni ma Tomlinson. Sefyll yn gadarn yn hytrach na throseddu. O bosib nath Owen Pritchard yma na. Wel, dyma sut mae'n sefyll ar hyn o bryd yn y tabl. Pwynt yr un i'r Barri a Pontypridd. Os ydy hi'n aros fel hyn yn golygu fod y Barri 6 pwynt oddi ar y seithfed safle yna. Pontypridd bwynt o flaen Aberystwyth yn y frwydr na I aros allan o'r ddau isa. Ac wrth gwrs, Pontypridd ac Aberystwyth dal I chwarae I gilydd eto. Ond wrth gwrs, mi fydda'r Barri efo llawer mwy o bwyntiau na hynna. Tasyn nhw ddim wedi bod yn ildio lot o goliau hwyr y tymor yma. Hyd yma, maen nhw wedi ildio goliau mewn 5 gêm gwahanol ar ôl y 90 munud sy'n golygu gan 8 pwynt yn llai nag y fysyn nhw. Tasa'r gêm yna wedi gorffen ar y 90 munud. Fydden nhw'n gobeithio peidio gwneud hynny heno yma. Croesiad yn un dwfn. George Ratcliffe yn cael ei law iddi. A honna yn disgyn I Keenan Patton. Ond Patton methu rheoli. Croesiad da I mewn. Teg at y postyn pella. Roi
Oedd Radcliffe yn gorau hwn un oedd o. Rhaid deud. Oedd o'n gwella oedd o. Patton. Oedd o'r i soda mewn bod Radcliffe am wneud y well na nath o. Ti'n sbio ar y gema ar ôl gweld y tabl na rwan. Ti'n gweld y gema mewn bythefnos. Dwi'n meddwl bod Aberystwyth yn y byd bai Colwyn. Dwi'n meddwl yn ganlwythnos mae'r gêm gath i gyrru os ysbytha am di gael ei chwarae ar ynos fawr. A wedyn mae bai Colwyn Pontypridd. Felly mae'r tri yna'n chwarae ei gilydd mewn 8 diwrnod. Dwi'n weld mewn bythefnos neu 2 wythnos o falle be fi sefyllfa gwylod y tabl ar ôl i'r tri yna'n chwarae yn ei byn i gilydd. Ie, mae dal yn ddigon tyn tu ar gwaelodion o hyd. Ie, wedi ddau dîm rhan bythefnos ar ôl. Ie, 3 tîm bythefnos. I gael un yn at ei gilydd cyn y gêm nesaf ar ddydd ar Grocrydd. Lee Lucas yn taro hwnna o bellter. Ond dim byd i boeni George Ratcliffe yn y gol. Steve Jenkins am yna. Yn cael socsan go dda heno yn y glaw yma yn Treforest. Felly fod anodd deud os yw Barri'n hapus efo pwynt, maen nhw'n gosach efo yn ddiogel a fod yn y gyngrau'r tymor nesaf, ta fod nhw'n siomedig. Bod nhw'n wedi cael bwlch na'r pen y bont a hwffordd. Gofod ti'n fynydd i ddringo. Ac eisiau codi'ch ben na'i llun na'r llall, ond ta mae'n obaith wedi'n goelio bod chdi'n gallu gwneud. Mi gawson ni gip yn fanna ar fainc Pontypridd o Ollie Young sy'n edrych fel bod o'n paratoi i ddod ymlaen. 17 oed ydi o. Mae o wedi ymddangos fel eilydd bellwaith yn y gyngrair yn barod. Ac mae o'n un o sawl chwaraewr ifanc ar fainc y tîm cartre. Owain Jones yng nghanol cae i Pontypridd. Nôl gan David Carty. Ryan Bevan yn ildio'r meddiant. A Lucas braidd yn fler i'r Barri. Kieran Lewis ar bas hir yn chwilio am Ben Armon. Michael George oedd yn rhoi pwysa ar Armon. A hwnna allan am dafliad i'r Barri. Sgilio da fyna gan Ryan Nichols ar y fainc. Troi blynyddoedd yn ôl. Dyna'r o gol pwy gyd i dynnu ffwr. Dydy Carty'n di gael llawer argraff ar y gêm i Pontypridd. Dwi'n mwyn di dynnu ben am mwn i ffwr. Yn sicr. Margetson fyny'r cae. Mae'n cael ei chadw ar dir y chwarae ac yna Carty yn ennill tafliad yma i Pontypridd. Ryan Bevan ar tafliad. A'r meddiant yn cael ei ildio. Lucas ar bas yn chwilio am Ollie Hulbert. Mae hwnna'n rhedag drwyddo i Keenan Patton. Patton i'r canol at Hulbert. A George Ratcliffe yn cyrraedd yno gynta. Penderfyniad gwych gan y golwr i ddod allan am hwnna a chyrraedd gynta. Ac mae yna fagliad ar ben blaid sy'n golygu cicrydd i'r Barri. Wel am gyflaen fyna. Ar y gwrthwyr masodiad. Ie, nath amserio yna yn berffaith oriol o. Ac o rhaid fo wneud yr fel arall. Felly sy'n digol fel os o'n neithio'r cerdyn coch i'r golwr. Ond nath o'n wych yn cyrraedd yna gynta. Rwan mae Ollie Young yn dod o Martin sy'n cael ei dynnu ffwrdd. Ie, Ian Martins yn gadael. Ac Ollie Young, 17 oed, yn dod ymlaen yn ei lefo. Ie, gath Ollie Young eisiau gap i ysgol yn Cymru ddefo mis o nawr neu yn Australia. Yn ysgol Basaleg. Ei dad o, di gael cap i rygbi Gymru, Paul Young. Pa fath o chwaraewr ydy o felly, be allwn ni ddisgwyl ganddo fo? Ie, mae'n gwybod lle mae cefn yr hwyd. Mae gen i fansawdd o gigia gosod hefyd. Felly fydd o'n efallach bach o fygythiad. Bach gen ifanc ydi o. Digon i ddysgu. Mae'n siŵr bod Gafin a Ray Nicholas di bod yn gweithio fo fo
ar y maes ymarfer, ond yn corfforol. Ie, mae o'n un o sawl chwaraewr ifanc oedd wedi cael ei henwi ar fainc Pontypridd prynhawn yma. 17 oed di o. Mae yna ddau arall sy'n 17, un sy'n 19, un sy'n 18, un sy'n 16. Croesiad peryglus yma'n hyn unwaith eto. Ac mae George Ratcliffe yn cyrraedd yno gynta. Oli Hulbert yn ei ddal o yn hwyr. Crydd yn unig, dwi'n meddwl fydd hon. Mae Ratcliffe yn hercio. Yna gyfla efo nad oedd Croesiad efallai ddim yr ora. Ond oedd Ratcliffe yn ddew. Hulbert yn droed e. Falle sy'n dod o well rhedeg ar draws. Ceisio camu ar draws y golwr yn mynd efo'i droed chwith, ond falle dim ond Mark Jones yn poeni. Oedd ei tanna ni ma'n sy'n swebyn Saesneg yr oedd ma di cael ei alw i fyny i Dîmec Cymru. Ie, Ratcliffe yn cael chydig o driniaeth yn fan hyn. Wel, o'n i sôn am y fainc na. Tybed welwn ni Ashley Morris yn dod oddi ar y fainc, tybed. Fydd Mark Jones, fel ydych chi'n sôn, yn poeni. A fydd George Ratcliffe yn ffit ar gyfer y gêm rhwng Cymru ec a Lloegr ec. Os fawrth am 7:07. Goreuon uwch gyngrair Cymru yn erbyn goreuon y National League yn Lloegr. Ac wrth gwrs cofiwch am holl eich bwyntiau'r penwythnos. Nos Lyn am 10 ar S4C, ac eto nos Fawrth am 7:06. Holl ganlyniadau, holl uchaf bwyntiau'r benwythnos gan gynnwys wedi golet swmpus y prynhawn yma i Ben y Bont yn ebyn Bai Colwyn sydd wrth gwrs yn effeithio ar waelodion y tabl ac yn effeithio ar y tîmau yma. Sbio ar y goliau na fyd na Ben y Bont i sgorio, falle fi'n yn allweddol i orffedd yn y seithfed safle. Dwi'n gwybod i Hwlffordd ddim yn sgorio llon troliau goliau, ond mae hwnna. So, mae Hulbert, diolch yn redag yn ar y 10, na ddim yn redag flat out efo na rai deud. Mae hwnna yn boenus. Mae'n diddorol gweld. Mae'n holliach i weld. Yr ergyd hegar yna. Mae George Ratcliffe yn ôl ar ei draed. Yr oll chwaraewr ifanc ar y fainc i Pontypridd. Mae gyda nhw un o brofiad, sef Ash Morris. Nôl gan Ben Blaidd i Lee Lucas yn y cwrt gosbi. A hwnna'n cael ei chlirio am y tro gan Ryan Bevan. Mae'n nôl i Evan Press. Press yn cadw hwnna yn isel ac yn chwipio hwnna ar draws y cwrt 6. Wel, mae bron a ffasio hwnna i gefn y rwyd. Dwi'n siŵr oedd y golwr George Ratcliffe yn disgwyl hwnna. Dwi'n siŵr oedd Evan Press yn gwybod be oedd o'n wneud. Chwilio am y bas oedd o. O Press yn gwybod yn union beth yn wneud. Oedd o'n just pasio hwnna ar draws y corridor yn sygwyd. I Ratcliffe yn gwybod beth yn wneud. A dwi'n meddwl na Lucas di o. Lee Lucas, pam dim yn llithro? Pam dim yn llithro i mewn? Yn fan yna. Hwna yn gyfle uraidd. A dyna di, ella un o gwendida y cya yma, mae pobl yn ôl yn llithro ar y cya artificial yma. So hwnna blynyddoedd nôl ar gau gwair. Sa ti di llithro mewn, a sa ti llond dy groen mewn mwd, a sa ti'n dathlu. Wel, hyd yn oed ar ddiwrnod mor glyf a hyn. Mae'r eilydd wedi dod i'r cae i Pontypridd gyda llaw i olsach chi o yn fyna. Josh Stevens mlaen yn lle David Carty. Mae'n fachgen ifanc fyd, dwi'n meddwl bod o'n fyfyriwr yn goleg addysg bellach yn Gaerdydd. Wel, mae sicr angen yn barel mor fawr a hwnna. Mae'n rhywbeth ewr, eistedd sefyll allan dydy, lle bod yn yr eisteddau, un ei toli'r gol, neu oedd ei tanna ni, mae'n tŵall y gol yma. A tro dwytha ni, mae rhyw gystadleuau saith o'r bochr merchaid, oedd hi'n tŵall y gol yma. Tafled hir i'r cwrt gosbi, eniad allan. Nôl yn uchel i'r canol, a digon hawdd i Mike Lewis hawlio hwnna.
Mae'n dweud, Barri di gael y gorau o'r 19 munud cyntaf yn yr ail hanner. Wedi creu cyfleon. Allan am dafliad gan Ben Margetson. Pontypridd. Wel, maen nhw'n gyfartal ar hyn o bryd. Dyn nhw ddim yn edrych fel tîm sy'n mynd i fynd lawr. Dy hynna'n deg i ddeud. A nhw ydy'r cryfa o'r tri sy'n brwydro i aros fyny ar hyn o bryd. Wel, ffordd mae'r canlyniadau diweddar di bod, ia. Ond efallai bod rhywbeth fel thefnos o seibiant i Mae Colwyn ag Aberystwyth yn dynnu lles yn nhw falla. Ond so ti'n ddewr i ddeud bod nhw ddim yn mynd i ddisgyn allan. Wedi barod dim gymaint o bwyntiau chwarae amdan, 12 pwynt o weddill. 15 dwi'n meddwl i Aberystwyth a Pontypridd, ond ti'n gwybod beth sy'n gallu digwydd mewn gema. So'n neithiwr gol o'r Aberystwyth oddi ar y caen gynnar iawn y gêm, ond am saws ni wedi y gêm wedyn. I dod yn Gynarfon, Ceic hwnna methu cicio'r smotyn o be, hanner munud. A wedyn reid, hwnna'n codi hyder, Gynarfon, cofi am i wedyn yn sgrechian ac yn bloeddio ac yn codi ysbryd y tîm ar y cae ac oedd hwnna'n drop pwynt y gêm. A nath Gynarfon yn edrych yn ôl wedyn. Mae digwyddiadau felly'n gallu digwydd a yn y dair gêm na o gwmpas y cyfnod y pasg. Fydden nhw'n gema diddorol iawn. Yn fynd yn sicr a dwi'n bod yna un nhw'n fyw ar sgorio. Ymlaen gan Blaidd, tuag at y cwrt Cosby. Lucas Tomlinson methu gyrraedd yna. Big gol fydd hi. Ia, wel, mi fysach chi'n berson dewr i ddarogan yn erbyn Aberystwyth o ystyried y ffyrdd gwahanol maen nhw wedi llwyddo o fod y hyd i aros fyny yn y tymhorau gweitha yma. Maen nhw wastad yn llwyddo i ddianc rwysyd dydyn. Ond wrth gwrs, da ni dal ddim yn siŵr be fydd canlyniad y cam a disgyblu posib yma yn eu herbyn nhw. Am y gêm gafodd ei ohirio yn wythnos dwytha. Oes na bwyntiau i gael eu colli enghraifft. Da ni wedi gweld hynny sawl gwaith yn barod y tymor yma. Pontypridd wrth gwrs yn gwybod yn iawn sut beth ydi o'i golli pwyntiau. Maen nhw wedi colli 9 pwynt. Beth arall i ystyried hefyd, mewn rhyw bythefnos mae'r clybau'n gwybod os nhw'n dynnu lle drwydded i fod yn enghraifft. Felly mae hynna di chwarae ran yn y gorffennol. Ie, wrth gwrs, weithiau da ni'n clywed drwy rhyw ddatganiad sydyn reit ma'n rhyw dîm yn mynd lawr. Waith lle ydyn nhw'n y tabl. Oedd y dyfarnwr Tom Owen gyda llaw yn gwneud ymarferio neu drio cadw'n gynnes. Gyna, hwnna'n rhoi rhyw arwydd i chi o ba mor oer diolch fan hyn. Michael George, trio cnesu dilo. George Ratcliffe efo'i ergyd, ond hwnna heibio'r bostyn. Ie, nath i adlamu fyny'n garedig iddo fo i tharwy ar y foli. Oedd hi bas letos wych iddo fo, rai deud, gan Patton. Oedd ti cefn wedyn i'r amddiffynwr. Dyna'n pwyllo, mae jyst yn adlamu'n garedig efo fo. A dyna wedi tynnu hwnna ar draws y gol o trach na eisiau mynd ag at y postyn agosa. Mae'n della fydd y Barri yn meddwl da ni wedi cael yn cyfleon yn y hanner cyntaf ar ail hanner yma, a da ni wedi cymryd nhw. Fydden nhw'n gobeithio oedd i record nhw ildio pwyntiau yn hwyr iawn mewn gema, ddim yn dod i'n ôl i taro'n unwaith eto. Hyn yma. Chwarter o'r gêm yma'n weddill. Mae yna gicrydd i Pontypridd yma yna. Jordan Knott yn cael ei lorio gan Oli Hulbert sy'n helpu fo nôl ar ei draed. Dim llawer yn ddim yna. Ond cicrydd fydd hi'r tîm cartra. Pontypridd y falch, jyst yn yr pwyth allan o stem y Barri. Dyn allan llawer opsiynau i Gavin Allen ar y fainc.
cael ei chlirio gan y Barri, mae dal yno. Lucas ymlaen. Cyffyrddiad da gan Oli Hulbert. Sy'n ei gosod i'n ôl i Michael George ar bas ymlaen. Hulbert sydd ar ei hôl hi. Hulbert yn cyrraedd yno. Heibio i George Ratcliffe sydd ddim yn ei gol. Mae'r gol yn wag, mae o'n ôl yno rwan. Patton yn trio cael lle i'r gydio. Ac amddiffynwyr Pontypridd yn ôl yn y diwedd. I'w rwystro fo. Michael George dal yno yn y cwrt Cosby. Mae o'n eith ar y hyn ôl. Honna oddi ar y linell gan Jack Caradogan. Wel, dau gyfle gwych yma na i'r Barri. Ac am unwaith George Ratcliffe ddim yn cyrraedd y bêl gyntaf. Creu problemau i'w hun. Ac yn y diwedd, mae o'n cael y meddiant yn ôl. Gwaith da gan Michael George lawr y dde. Cadw bêl ar dir ychydig. Mae thynnu nôl ar y mil y cwrt 6. Gath am gafal iawn na ni. Y cyfle yn cael ei wastraffu. O nath Ratcliffe yn dda i hebrwng Oli Hulbert tuag at y Llyman Cornel yn gynharach yn y symudiad. Dyna Patton erbyn yna. Patton gael y bêl am ddiffynwyr Pontypridd i gallu gael ein yn ôl. Barri sy'n fwy tebygol. O'n ill y gêm a ffordd mynd. Wel, mae George Ratcliffe nid dyna tro cyntaf wedi cymryd ei amser o'i gasglu'r bêl. Di o ddim yn dangos unrhyw frys pan mae'r bêl yn ei gyrraedd o. So bod ydi Pontypridd yn hapusach na'r Barri ar hyn yn bryd efo pwynt. Ymlaen â hi. Tuag at Owain Jones. Seintiodd yno. Ac allan yn y diwedd. Tuag at Oli Hulbert. Peniad Hulbert yn disgyn i Lucas Tomlinson. Tomlinson lawr y chwith. Yn brin opsiynau felly yn trio curo. Ryan Bevan. Mi fydd hwnna yn dafliad. I rhaid i Pontypridd i rafu'r gêm lawr chydig bach rwan. Amser iddyn nhw dyfu nôl i mewn i'r gêm. Stevens yr eilydd yma. Wedi o'r efo, faint o'r bechgyn yma, fydd y chwarae i dîm ieuenctid Pontypridd fory. Wedi meddwl nhw'n gêm rhwng benderfynol. Cwpl ieuenctid Cymru. Wel, Stevens yn un o'r chwaraewyr ifanc yna. 18 oed ydi o. Bêl yna'n cael ei chodi'n uchel, ond allan gan y Barri. Ia, sôn am y gêm ieuenctid na, neu y Barri ma'n nhw chwarae. Barri neu y Pontypridd fory yn rhwng benderfynol. Cwpl ieuenctid Cymru. Wel, mae yna 3 chwaraewr 19 oed ar fainc y Barri heno yma hefyd, felly bosib iawn fydden nhw'n wynebu i gilydd. Yr hogei ifanc yma. Ia, Finn Roberts yng Ngharfan, ysgolion Cymru llynedd. Yn chwaraewr talentog. Traed da yn fanna, ond y bas ymlaen gan Oli Young, ddim cweit yn gywir. Blaidd ar tafliad hir. Blaidd yn eto, chwilio am Keenan Patton. Mawthiad yma yna. Yna dafliad wrth bynnag. Fel yna yn y wynad Jack Caradogan. Blaidd yn cymryd hwnna'n sydyn. I Lucas yn lledu'r chwarae. Digon o le gan Michael George. George yn mynd i hun tuag at y cwrt Cosby. Volley dros y trawst gan Oli Hulbert. A chyfle arall i'r Barri fynd ar y blaen. Croesiad Michael George a Hulbert ddim cweit yn cael ei ben drosti. Na, ddim sôn amdano cyn y gêm dydyn, ond oedd groesiad wych gan George yn eithaf eto. Mae jyst yn plygu'n ôl, dydy. A pan ti'n gwneud hynny a taro bêl, dim ond un lle mae'n mynd ac
yn uchel. A mae hwnna'n gyfleu rhaid. Dyw'r Barri ar y blaen. A mi fysa chi wedi disgwyl prif sgoriwr y Barri i wneud yn well o fanno. 10 gol iddo fo yn y Cymru Premier tymor yma. Mae Michael George mewn cael dylanwad lawr yr ochr dde na rwan. Gwyn ag unwaith mae di cael lle ag amser lawr fel ôl asgellwr. Ia, mae o yn chwaraewr sydd yn licio bod yn ymosodol lawr y dde yna. Heb sgorio yn y gyngrair y tymor yma eto, ond gafodd o ergyd yn gynharach do, a mae o yn cynnig ei hun fel opsiwn yn aml i lawr y dde yna. Cryf rwan i'r Barri. Lee Lucas i gymryd hon. Lee Lucas yn 32 oed bellach. Ond mae o'n gyn chwaraewr i dîm dan 21 Cymru. Yn ei ddyddio fo efo Abertawe gig i mewn i'r canol. A ffeniad Callum Seintiau nôl ar draws y cwrt gosbi. Wel, mi fydda Seintiau wedi gallu mynd ei hun o fanna. Dos bosib ar peniad ar draws y cwrt gosbi, neb yn cysylltu fo hwnna. Dyna dda'n geisio neud, sgori hyn oedd o. O'na gyfle euraidd. Pam yn mynd yn ôl ar draws y gol, ydych chwilio am? Ydy, ti'n gallu gol dar i lygu do. Yn fanna mae ceisio chwilio am ôl i Hulbert. Ond dwi'n meddwl pam oedd i hun am yna, so fod i mynd am y gol o fanna, so fod i sgorio. Mae Callum Seintiau'n gawr y chwaraewr, sicr yn fygythiad yn yr awyr. Owain Jones, sgoriwr y gol agoriadol yn gadael y cae. Ac ymlaen yn ei le fo, mae Alfie Lewis. Alfie Lewis gyda llaw yn 16 oed. Ac yn ymddangos am y tro cynta yn y Cymru Premier. Mae'n rhaid achos dim o'n ysgol neu goleg felly. Un arall i'ch tîm chi. Mae'n rhaid ffrind allan lle mae o gyntaf, lle fod o'r ifanc. Oherwydd rhaid chdi gael denu flwyddyn yma, 2006 neu 7, os dim 2008 mae'r ifanc. Cyfle iddo fo, ddangos be all iddo fo wneud. Cyfle i Michael George, ddangos be all o i wneud lawr y dde yna. Fi oedden ni sôn am ei fygythiad o, croesiad isel arall. Croesiad isel beryglus. A Stevens yn gwneud yn dda i glirio honna. Digon hawdd i amddiffynwr Bannicio mewn sefyllfa fel yna, ond chwarae teg i Josh Stevens. Nath o'n dda am yna. Ben Blaidd ar tafliad hir. Lee Lucas sydd yno o hyd i'r Barri. Lucas yn croesi, ond hwnna. Rhydd ofyn ag allan am gic gol. Nos Lyn gyda llaw. Cyfle i weld ffilm arbennig ar Gareth Bale, yw'r freuddwyd. 9:00 ar S4C. A fydd Gareth Bale wrth gwrs ddim yn chwarae yn y gêm yna rhwng Cymru a'r Ffindir, ond mi fydd gweddill tîm Cymru yn gobeithio am lwyddiant yng ngema ail gyfle. Ewro 2024 yn exclusif ar deledu deiarol i Cymru Newydd 7 yn fyw ar S4C. Ben Blaidd yn brasgamu drwy ganol cae fan hyn, mae'n canfod Lucas Tomlinson. A Ben Margetson yn rhwystro'r ergyd, ond yn ildio cic gornel. Mae'r pwysa'n parhau i ddod yn fan hyn gan y Barri. Blaidd y tro mae'n mentro fyny'r cae. A Tomlinson yn gweld i ergyd o, yn cael ei rhwystro. Lee Lucas ar gic gornel yn isel. Gol i'r canol gan Blaidd, mae'r peniad yna gan Richards. Neu Hulbert oedd o yn y diwedd. I'r bel dal ddim i ffwrdd. I'r canol at Seintiau. Seintiau yn taro hwnna dros y trawst.
Mi oedd o'n gofyn am rhywbeth acrobataidd iawn I sgorio o fanna. Ta tîm rygbi Cymru wedi gallu neud beth fel ffrom a bysa, ond ia, mae'na fler yna. So nath o'n wych yn y har cyntaf, ond nath o gefn wrth gol, rheoli'r bêl, ffasio nôl, dwi'n ôl I cyn yn patni gael ei ergyd ymaen, a dyna dyle wedi wneud yma yna. So oedd hwnna'n, so hwnna wedi bod yn gol ragorol, so wedi darganfod cefn yr hwyd, ond fe weld y penawda fanna, do, fyna sicr. Cliff a'r gig gol honna yn dod oddi ar Callum Seinti, tafled I Pontypridd fydd hon. Cyfle yna'n disgyn I Callum Seinti. Fe gafodd o'r peniad na chydig funudau'n gynharach hefyd do. Mae wedi bod yn fygythiol dydy. Yn ymosodol Seinti o gicia gosod. Wel, mi fyddwch chi'n disgwyl hynny o chwaraewr mor dal, mor gry. Gawr yn yr ymddiffyn i'r Barri. Ac yn bygythiad ar ben arall y cae o dro I dro hefyd. Jordan Knott a'r tafliad hir. Na, ddim cweit. Yn y gornel ma hi a'r croesiad yn adlamu oddi ar yr amddiffynwr. Cic gornel fydd hi. Ac mae'r amddiffynwyr fel Ben Margetson wedi aros fyny am hon. Amon a Margetson. Y ddau yn siŵr o fod yn darged yn y cwrt gosbi. Nid yr ansawdd yn gyfod y gorau gan Pontypridd o gicia cornel. Hyn o fena'n sicr. Mewn i'r canol ma hwnna. Mae'n disgyn I Margetson sy'n ei chodi hi nôl i'r canol. A'r ergyd yn isel yn y diwedd. Heibio i'r bostyn. Dim byd I boeni. Mike Lewis. Kieran Lewis yn cweit wedi taro hwnna'n lan. Na, anna chdi bach gwell o'r gig gornel, ond mae'n anodd ar Barri roed Callum Seinti sefyll ar ymyl y cwrt 6 mewn llinell efo'r postyn agosa, felly rhaid chdi gael ansawdd ragorol I gael ei dros I ben o'i gychwyn. Kieran Lewis lawr y dde yn chwilio am rediad Young. A mae o wedi llwyddo I gipio'r bel mewn i'r canol. Rywsyd di honna. Ddim yn cyrraedd cefn yr hwyd, mae dal yno I Pontypridd. Bas yna i'r canol, Owen Pritchard nôl ar draws y cwrt cosbi. A chyfle i'r Barri glirio yn y diwedd. Falle bod Pontypridd rwan yn synhwyro fedrith nhw'n gael allan o'r gêm yma. Bron iddyn nhw gipio gol yma yna. Ac mae gam sefyll yn erbyn Ollie Hulbert. O Young o maru pwysau da I mewn. Ac a denu llemeddiant, ond efallai, so wedi gallu parhau redia chdi bach mwy, 3-4 llath. Y fwy fewn i'r cwrt cosbi na. A wedyn thynnu nôl teg at ben amwn. A'r ail groesiad. O'na ddim yr ora. Ond efo'r un cynta na. So o'n yn agosach, so fo'n denu'r amddiffynwr ar draws. A sa ben amwn, jyst yn gallu tynnu hun yn ôl rhyw lathain neu ddwy. A sa fo'n ymater awd ydyn nhw'n gefn yr hwyd. A mwyn ar y bel yn hyn. I Pontypridd. Allan. I'r asgell chwith. Mae'r croesiad yn un isel. A honna gofyn am gyffyrddiad. Cyffyrddiad lleia gan Ben Blaidd. I roi honna allan am gic gornel. Unrhyw mwy ar y bel a mae'n bosib sef wedi rhoi honna I gefn i'r hwyd I hun. Oedd yn groesiad wych dydd ar draws y corridor a'n sicrwydd. Mae hwnna wedi gallu mynd i'r rwla. Mae Galfi Lewis ar y postyn pella. Rediad o ganol y cae, achyn ifanc. Wel, dychmygwch sa Alfie Lewis wedi sgorio yn fanna. 16 oed ac oedd ei ar y fainc. A mi ymddangosiad cyntaf fo. Mae'n siŵr fod ei llgada fo'n disgleirio pan welodd o'r croesiad yna'n dod mewn.
Kieran Lewis i'r canol. Allan gan Blaidd yn y diwedd. Ac mi fydd hi'n dafliad. Ie, risotla fan'na falla. Mae Pontypridd rwan yn synhwyro. Mae'na gol yma. Ti'n gwybod gen ti rhyw hanes Barri tymor yma, ildio goliau hwyr. Felly mae ganddo ni gyfle mawr rwan. Wel ie, mae'na dal gyfle yn fan hyn. O dafliad Jordan Knott. Knott yn chwilio am yr opsiwn. Mae'n cadw'r bêl yn y gornel. Fel mae ar hyn y bryd. O ddigon amser i fynd yn y gêm yma. Dwi'n siŵr rhaid dyna ydy'r dacteg ora. Achos mae o wedi ildio tafliad. Barri sy'n cael y meddiant yn ôl. Dwi'n dall hynna. Gan y 5 munud dwytha, maen nhw wedi bod yn fygythiol, maen nhw wedi creu cyflu, hanner cyfleon. Maen nhw wedi achosi problemau am ddiffyn y Barri, a maen nhw'n ceisio cadw bêl yn gornel. Wel, y pwynt felly dim byd. Na, maen nhw'n brwydro am hwnna, ond dwi'n ei cholli hi. Mae allan at Ben Blaidd. Blaidd yn chwarae hwnna fyny'r cae sydd at straed Kieran Lewis. Allan i'r chwith at Ryan Bevan. Hon ymlaen, tuag at Caradogan. Caradogan yn ôl. Bevan yn croesi. A'r cyffyrddiad lleia yn fan'na. Yn golygu mae tafliad fydd hi i'r Barri. Mae yna eilydd yn dod ymlaen i'r Barri hefyd. A Gavin Bedard ydy hwn. Oedden ni sôn yma am y chwaraewyr ifanc sydd ar y cae. Mae Gavin Bedard yn 43 oed. Ac yn hen ben. Ymosodwr profiadol iawn. Rwy'n dweud bod o'n bencampwr fod i'r bencampwr bocsio, ie. Oedd rhywun yn sôn bod o'n bencampwr bocsio Mark Jones. Oedd yn dweud wrthyn ni. Sicr ganddo fo y cryfder na. O be welwn ni. Dwi ddim yn dadla o. Yn sicr. Ond mae ar eich bach o opsiwn arall ydy yn gwrs Cosby yn amddiffynol a hefyd yn ymosodol i'r Barri. Mae Bedard gyda llaw hefyd wedi chwarae i Pontypridd yn y gorffennol. Rwy'ch am arfer felly, ysdi o'n gallu dod nôl i chwarae. So chance am comeback i Mark Lloyd Williams. Wel, rwy'n ar y beicr am chydig yn fellyr y gyntaf nhw. Kieran Lewis i'r canol. Dal yno i Pontypridd. Ac yn ôl yn fan hyn rwan. Gan Alfie Lewis. Kieran Lewis nôl tuag at y canol lle mae Armon i beniad o yn disgyn i Callum Seintiau sydd ddim yn clirio'r bel. Caradogan ar ymyl y Cwrt Cosby'n troi un ffordd ar llall yn trio i'r gydio. Nôl i'r canol mae'n mynd, Ben Margetson sydd dal yno. Y croesiad i'r postyn bella. A mae yna ergyd yn dod i mewn gan Owen Pritchard. Honna'n cael ei rwystro. O, mae'r ddau dîm dal yn synhwyro, mae yna gyfle fan hyn i gipio'r treffwynt. Ac Owen Pritchard y diweddara i gael ergyd am gol i Pontypridd. Ffyrdiad braidd yn drwm gan Jack Caradogan yn fan'na. Ac mi fydd hi yn gicrydd i'r Barri. Wrth i ni weld y croesiad yn dod i mewn unwaith eto. Ac ergyd Owen Pritchard yn cael ei rwystro. Ie, mae'n weld bod y Pontypridd i deffro yn y 10 munud dwytha yma. A dyna sy'n gael, os nad i tîm yn cymryd i cyfleon fel mae Barri wedi gael yn yr ail hanner yma. Ac efallai bod yr un peth i bod wrth dwytha yn ebyn Bai Colwyn efo Geithyn Cosby. Lucas a peniad yn ôl teg at y canol. Ac allan yn uchel. Dal ar dir y chwarae Michael George yn chwarae hwnna ymlaen. Ac allan am dafliad
Wel, munud a hanner i fynd o'r 90. Mae Clwyd Williams, pwy ydi seren y gêm i chi? Ia, swn i ddweud, sam llawar chwaraewyr di tosi'r enni pryn awr, ond swn i ddweud bod Michael George i gael gêm na wedi bod yn fygythio lawr yr asgell dde na fel o asgellwr i'r Barri. Mae wedi creu cyfleoedd da i mewn ac mae wedi bod yn weithgar ac wedi gwneud i waith amddiffynol. Lucas, nôl teg at y canol. A George Ratcliffe yn cymryd i amser yn fan hyn. Wrth hawlio'r bêl. Cawn ni weld faint o amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90 ac wrth gwrs ni'n gwybod fod y Barri wedi bod yn ildio goliau hwyr y tymor yma. Bydden nhw'n awyddus iawn i beidio gwneud yr un peth yn fan hyn. Achos mi ddigwyddodd hynny wrth gwrs yn ei gêm ddwytha nhw yn erbyn Bai Colwyn. Wdi Acpan yn sgorio gol hwyr wrth gwrs i unioni pethau yn y gêm honna. Tafliad Jordan Knott ymlaen. A'r bêl yn llac, ond yn disgyn i Caradogan. Caradogan yn trio chwilio am ergyd. Allan â hi ymhell i fyny'r cae. Gafin Bedad sydd ar ei hôl hi. Ac yn gwthio yn Magerton i'r llawr, na di. Na, dwi'n am trosedd o fanna. 4 munud o amser yn ychwanegol ar ddiwedd y gêm yma. Ia, gwrthi'r gêm orffar, mae'n stopio bwrw. Perffaith i fi gael mynd adra. Ddim yn y glaw, gobeithio. Mae yna 4 munud yn chwarae. Tan hynny wrth gwrs. 4 munud i'r naill dim a'r llall. Drio canfod gol. Callum Seintiau sy'n croesi i'r canol. Ac mae yna beniad sy'n gorfod cael ei harbed yma yna. Gan George Ratcliffe. Golwr Pontypridd yn ymestyn amdani. Ia, Will Richard. Chwilio mael, gol o'r gêm. Yn grwysio da i mewn eith eto. Richard yn ymestyn, plygu nôl. Mae'n rhaid i Ratcliffe delio fo. Oedd ei bron a disgyn o dan y trawst. Gic gornel mewn i'r canol. Cael ei chlirio. Dal yno i Lee Lucas. Lee Lucas yn teimlo bod o wedi cael ei lorio. Gam sefyll. Mae yna gam sefyll. Sy'n golygu Mae Pontypridd sy'n cael ameddiant. O, ddim drosedd. Se wedi bod yn drosedd tan am gam sefyll, ond dim o fydd Steve Jenkins a Jonathan Jones yn fwy siomedig yn y Gavin Allen. A'r adlewyrched a 90 munud. Pontypridd tipyn a pisach, cipio pwynt. Efo'r cyfleoedd mae'r Barri di wastraffu. Pwynt agosach i aros yn yr uwch gyngrair. Gyda gêm allweddol i ddod yn mewn bythefnos. O'n uchel i'r awyr gan Efen Press yn chwilio am Gavin Bedad yr eilydd. Allan gan Pontypridd yn y diwedd. Jack Caradogan ar y bêl. Owen Pritchard ar bas mlaen, neb yn mewn Chris Gwyn ac Efen Press yn clywed y waedd gan Mike Lewis y golwr. Lewis ar tafliad allan i Michael George. Michael George yn gweld lle gwag o'i flaen o. Ymlaen ar bas ganddo fo, ond allan am dafliad. Doedd hwnna ddim am gyrraedd Keenan Patton. I pwynt yn 10, pwynt yr un i'r ddau dîm, o ystyried beth ni wedi weld. Na, swn i'n dweud bod Barri'n neud ennill, efo beth nhw wedi greu. Pontypridd, llaw arall, fydden nhw ddigon apus i fel ddeud, wel, nath nhw'n cymryd i cyfleoedd. A doedden ni gymryd y pwynt. Parhau arediad i giro. Nes i Gavin gymryd yr awena. Gach chwaraewyr yna, dyn ôl, fel yn sôn, thyfig yn y gêm. So rhyw 5-6 chwaraewyr mewn bythefnos. Yn di gyrfhau y garfan, cryfhau'r tîm. Wel, dyma fydda pumed gêm gyfartal y Barri yn olynol. Da chi'n gweld rhediad fel yna'n aml. Ond... Dwi'n iawn ar y pŵl, sy'n
Wel ie, dwi'n siŵr fydden nhw'n teimlo gallen nhw fod wedi curo ambell un o'r rheini pendant. Ie, mae well ti ennill un a colli, yn edrych na cael 2 gêm gyfartal. Wel ie, gêm gyfartal na nebyn bai Colwyn. Wythnos dwytha. I weld tafliad hir mewn i'r cwrt Cosby, sy'n golygu cic gornel. Os na un cyfle ola i'r Barri'n fan hyn. Eiliada sy'n weddill. Ie, maen nhw'n amnesyddol tymor yma di ildio goliau hwyr. A mi ddyn nhw'n gipio'r triffwynt efo gol hwyr. Lee Lucas fydd yn cymryd hon. Un cyfle ola i'r Barri. Drio cipio'r fuddugoliaeth. A honna sydd allan am gic gol. Wel, am ffordd siomedig o orffen yr ornest yma. Ie, dwi'n meddwl dyna Iwan, dwi'n meddwl, nath o'r rath yn yr cyntaf do. Dwi'n meddwl mynd i George Ratcliffe yn mynd i frysio i gymryd hon. A dyna dwi'n ddall, os i'r amser ar bem, pam dyn nhw'n chwybannu? Pam disgwyl i'w hamar munud nes mae Ratcliffe yn drin y bel lawr ar y cwrt 6. Mae'r chwyban yn barod yn ei geg o, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl edrych ar ei orio'r 95 o funudau. Sa'n nid i gostrathu amser yn yr amser gath i ganiatau. Sa fo nôl yn stafell newid a cael cawod cynnas yn gynharach. Dyna di gwydd armyn i ddechrau bel yn gicio fydd chwybar yn cael ei chwythu. Dyna ni y gic gol gan George Ratcliffe. Oedd Tom Owen ddim cwyd sti chwythu eto. Yn caniatáu rhywfaint. Amser. A dyna ni rwan. Y chwyban ola. Mae'n gorffen yn gyfartal fan hyn. Rhwng Pontypridd a'r Barri. Un gol yr un, Will Richards yma na. Gafodd y gol i unioni'r sgôr i'r ymwelwyr. A hynny ar ôl i Owain Jones rhoi Pontypridd ar y blaen yn yr hanner cynta. Cyfleoedd i'r ddau dîm yn yr ail hanner. Ond yr un yn llwyddo i gipio'r triffwynt. Ac felly cyfartal ydy hi. A'r ddau dîm yn rhannu'r pwyntiau fan hyn. Fydd Pontypridd y bosib yn hapusach efo'r pwynt yna, Mark? Bydd tipyn hapusach. Siomedig ffordd nath ildio'r gol union oedd y sgôr, ond efo'r cyfleoedd gan y Barri yn yr hanner awr cyntaf o'r ail hanner na. Dyweddau nhw wedi rhwydo 2-2 gol efallai. Nath nhw ddim. Felly rech di gymryd chydig bach o lwc efallai. Lle fod yr olwyn yn troi i Pontypridd efo lwc. A ti'n mynd i gymryd pwynt. Pwynt gosach i fod yn ddiogel yn y gyngrair. Ond wedyn, o safbwynt y Barri, fydd nhw'n siomedig. Di methu'r triffwynt. A sa ti dweud nos da ar ei ymgyrch nhw wrthod yn y seithfa tafla. Wel ie, mae nhw 6 pwynt tu ôl i Hwlffordd rwan y Barri. Pontypridd wrth gwrs pwynt uwch ben Aberystwyth. Lawr â ni rwan at Dylan am rhywfaint o'r ymateb. Iolo, diolch yn fawr iawn. A dwi'n cael cwmni 2 o Pontypridd. Mae'r rheolwr, Gavin Allen gyda fi, Owain Jones hefyd. Gavin, gyda chi ar y tŷ, y Sky. Hapus o'r pwynt yna heno? Sy'n ni wedi cymryd y pwynt cyn dechrau'r gem. Dwi'n meddwl mae yna lot o gwybod gen i ni 6 yn misyn heddiw. A 6, sy'n ni'n deud, probably 5 o'r 11 sydd wedi dechrau heddiw. So, pwynt adra, dal i fod heb di colli. Ia, dwi'n hapus iawn. Dyna ni, o'n i'n meddwl, Owain, gol gynnar. Ffordd wych i ddechrau'r gêm. Chwisredig falle bod chi ddim wedi adeiladu ar hynny? Ie, fi'n credu y 20 munud cynta o'n i ar top a gallwn ni wedi cael falle un neu ddau arall, ond yn y diwedd gyda'r ffordd nath y gêm i fynd, fi'n credu mae rhaid ni'n bod yn hapus gyda'r pwynt. Wel, oedd y boss yn gweud yna, dal ddim wedi colli yn ei gyfnod e, mae'n gwneud swydd o reit, yw e? Ie, fi ddim yn ei roi gormod y clod i fe, ond ie, mae'n gwneud yn orau. Chi wedi bod o'r rediad gwych, ond yn amlwg, fel mae pawb yn gwybod, chi wedi colli pwyntiau hefyd. Mae dal yn golygu bod ni mor agos lawr yna. Gavin, fe mor bwysig yw'r bedair gêm ola sydd ar ôl? Wel, i fi, oedden ni'n edrych ar heddiw i beidio golli. Oedden ni'n gweld y canlyniadau neithiwr, ac i ni cael pwynt arall. Dyna beth i beth mwyaf i ni. Ac y ffordd, mae'r i'r 2 dîm heddiw, oedd pwynt yn iawn. Bod ni'n edrych ymlaen, mae pob yn ôl, diolch i ddew, erbyn y gêm nesaf. Dwi'n gobeithio i fyny ni fydd i. Gan i weld sydd eithi. Ie, mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Owain, fel crew o chwaraewyr, chi'n neud mor dda ar y cae, ers y toriad, chi lan gyda Seintiau Newydd, ond eto mae'r pwyntiau yna. Yw e'n anodd i chi cadw i fynd weithiau? Fi'n credu o'n i wedi cael patch-in bach anodd pryd oedd
oedd e'n swnllid off y car, ond mae pawb mor agos yn y stafell newid, a chi'n gallu gweld hwnna, pob tro ni'n dod mas, ni'n wario i gilydd, a ni wedi gwneud mor dda yn y 6-7 gêm olaf. Mae'r ddoi o chi gyda cysylltiadau ac Aberystwyth. Ni'n edrych ar y gêm ola yn y tymor. Falle bydd pethau wedi newid erbyn hynny, ond mae yna rhyw deimlad falle yn yr awyr gafin o lleithi lawr i'r gêm ola yna. Dwi'n gobeithio ddim. Mae rhaid i fi ddeud. Bo chwarae teg, un o rhaid i fi ddeud efo'r hogia heddiw. Hogia ifanc dod ar y cae heddiw, 3 o hogia. Mae'n gynnu nhw gêm fori. Erbyn Barri eto. Erbyn Barri. So, chwarae teg iddyn nhw. A gyda experience iddyn nhw. Chwarae teg, dod ymlaen. A gwneud yn dda hefyd, chwarae teg i'r tîm ac i'r sgwad i gyd. Ie, yna gyfleoedd ar y diwedd. Diolch yn fawr iawn i chi am eich amser a pob lwc ar gyfer yr wythnosau nesaf. Edrych mlaen yn fawr. Diolch yn fawr iawn i Gafin ac Owain. O'n i edrych ar y canlyniadau pen wythnos yma. A dyna ni y gêm gyfartal yna. Ni'n arwydd y cael wedwn ni lawr tua'r gwaelodion. Pontypridd yn hapus iawn gyda'r pwynt. Y Seintiau Newydd di ennill. O gol i ddim. Gol i'w roed i hun gan Kieran Mills Evans oedd hi o ran y Dre Newydd hefyd, ond y Seintiau yn mynd â hi. Mae'n ddiddorol rhwng y Bala a Ceicona. Y Bala yn dal i ennill, Ceicona yn gollwng pwyntiau yn ddiweddar. Ond fel na mai, ond y gwylod sy'n bwysig dros ben wrth gwrs i ni. A bod Aberystwyth di colli neithiwr, bai colin wedi cael ei chwalu prawn yma, mae'n bor agos rhwng y tri na ar y gwaelod. Ond maen nhw gyd yn chwarae gilydd. Nawr, beth am y Barri? Mae Jonathan Jones gyda ni o'r Barri. Right, a point. What do you make of that? Pontypridd delighted with a point. Can I suggest you may be looking for all 3 points tonight? Yeah, with the chances we created in the second half, I think we would have wanted to capitalise on one of those and take the 3 points away. I think the first 15 minutes we weren't at our best and Ponty capitalised with their goal, but the majority of the rest of the game we feel we were the better team. We had a good level of performance, and the quality and number of chances we created, we would hope for a win today. Are you fed up of 1-1 draws? We have had a few draws, and it's becoming a bit of a pattern. 5 draws in a row, 4 of them 1-1 now in a row. Yeah, I think the performances within those draws have been good, particularly the Haverford game, the Penabont game where we were leading. Colwyn Bay last week we were leading. So, and today with the chances we created, it's the draws that we feel we did enough to win is the most disappointing factor, really. I was looking at the start of the season, so much changes in the summer. First, I think 1 win in 11 at the start of the season. Should Barry be congratulated just for keeping things stable, I guess, this season? I think the aim when you newly promoted team is to stay in the league. So to have had an outside chance of chasing 7th for this latter part of the season is a real positive, and we hope now we can do things mathematically to secure our place in the Cymru Prem for next season. Yeah, they're nearly there now. Would you say nearly safe now? When I'll have to look at the league table and do the mathematics, but we got, I think it's 4 or 5 games left now, so we'd hope we're in a strong enough position. Nearly there. Brilliant. Thanks very much for your time. Congratulations on the point. See if we get rid of these draws. Brilliant. Thanks very much. O dyna ni felly, y Barri wedi cael pwynt ym Pontypridd fwyaf bodlon da hynny. Reit, mae yna wythnos brysur o'n blaen ni. Cymru ec i ddod nos Fawrth. Cymru Lloegr. Yn Llanelli, dim yn Llanrwst, ond mae hwnna'n mynd i fod yn noson a hanner, a mae'n wythnos a hanner hefyd. Nos Fercher, dwi'n cael cwmni Malcolm Allen i Iwan Roberts i edrych mlaen at yr gêm na. Y gêm yma, Cymru yn erbyn y Ffindir. Mae'n gêm ail gyfle, y cam cynta ar y daith i'r Almaen, gobeithio. Mae'r haf na'n agosau, Euro 2024 yn agosau. Yw Cymru'n gallu cyrraedd prif gystadleuaeth unwaith eto, am gamp fydde hynny. Gewn ni weld beth aw. A gewch chi weld y cyfan gyda ni ar sgorio. Ond diolch yn fawr iawn am eich cwmni heno ym Pontypridd. Mae'r glawd i stopio gyda llaw. Newn ni ddathlu hynny wrth i ni fforwelio ar chi. Diolch yn fawr iawn, hwyl fawr.